anseo ar maidin ar an Mhuileann gCearr. Tá sé glanta amach mar a fheiceann sibh agus an lá ag feabhsú, ag feabhsú anseo ar lár tíre. Tosóidh muid leis an fhoireann baile, sin iad Contae na hIarmhí. Mar a luaigh mé, fuair an ceann is fearr le aon chúilín amháin in aghaidh Ceatharlach, 1-15 in aghaidh 1-14. Agus sa gcúl ag Contae na hIarmhí tá Jack Geoghegan as na Piarsaigh. Ansin ag uimhir a dó, Mikey Lynam, captaen na foirne, fear a bhí ag imirt peile le Contae na hIarmhí inné. Sin ceann de chúigear de leaids na hIarmhí atá bhí ag imirt peile. Uimhir a 3, Joe Mulkerrins a bhí ag imirt peile chomh maith agus David Weir ag uimhir a 4 as Cumann Ráth Cearnaigh. Uimhir a 5, fear eile a bhí ag imirt sna tosaithe inné do na peileadóirí, sin é Danny McCartan ag uimhir a 5, Seán Leach, fear eile a bhí ag imirt peile inné ag uimhir a 6, fear na Piarsaigh, agus uimhir a 7, Cian McCarthy as Southern Gaels ag uimhir a 7. Lár na páirce ansin tá caiptín na foirne agus comhchaiptín is dóigh, Éamonn Cunneen agus i lár na páirce leis tá Mark Cunningham as Ringtown. Sna tosaithe ansin tá Brian McGrath ag caitheamh caipín clogad gorm. Ansin Warwick Kirby a bhí ag imirt peile inné ar an 40 slat ag uimhir a haon agus Darragh McCormack as Clann na nGael ag uimhir 12. Sna tosaithe ansin tá Brian Gaffney, uimhir 13, agus David Williams, uimhir 14, agus uimhir 15 tá Peter Clarke. Sin iad foireann an baile anseo agus Contae na hIarmhí ag iarraidh an cluiche seo a bhuachtáil. Mar a luaigh mé, cúigear a d'imir, ceathrar a thosaigh do na peileadóirí inné agus Mikey Lynam a tháinig isteach mar ionadaí. Foireann Bhaile Átha Cliath. An taobh eile agus iad sin théis taisteal, ní raibh mórán le taisteal acu síos go Muileann gCearr an tráthnóna seo agus tosaíonn siad sin sa gcúl agus le Finn Boyd as Kilmacud Crokes. Uimhir a dó ansin tá Seán O'Brien as Faughs, uimhir a 3 tá Seán Gallagher agus uimhir a 4 tá Sam Carthy. Ansin i líne leathchúil tá Conor Dolan as Cumann Naomh Uinseann, uimhir a 6 Paddy Doyle, fear a bhí mar réalt ag Dublin North na coláistí scoile cúpla bliain agus go leor daoine ag súil go mór le Paddy Doyle a fheiceáil ag uimhir a 6 agus uimhir a 7 Luke O'Loughlin as na Crócaigh chomh maith. Uimhir a 8 i lár na páirce tá Neil Hogan as Caisleán Cnoc agus uimhir a 9 James O'Brien, fear a bhí ar an bpainéal anuraidh, sin as Cumann na Fág. James O'Brien agus Neil Hogan i lár na páirce. Ansin sna tosaithe Jack O'Shea, Aodh Ó Súilleabháin agus Tom Brennan atá ag imirt ansin ag uimhir 12. Tom chomh maith a bhí ar an bpainéal an bhliain seo caite. Sa líne lántosach ansin Daniel Peel, fear a bhí ag imirt anuraidh chomh maith. Neil Clerkin, fear eile a bhí ag imirt chomh maith agus taithí aige sin mar lántosach, agus Diarmuid Ó Dúlaing ag imirt ag uimhir 15 do Bhaile Átha Cliath. Cuimhnigh nach bhfuil Baile Átha Cliath, tá siad ar uireasa an captaen agus ceann de na réaltaí a bhí acu, Andrew Keegan, ghortaigh sé sin an cruciate i rith na bliana, mar sin níl sé sin ar fáil agus, bhuel, cailliúint mhór é sin dhóibh ach beidh siad ag súil le cluiche maith ó na himreoirí eile. Agus mar a dúirt mé, ceathrar de na leaids i Baile Átha Cliath atá ag imirt don dara bliain, sin iad James O'Brien, Tom Brennan, Daniel Peel agus Neil Clerkin agus, bhuel, Beidh Ger Lyons agus an lucht bainistíochta, beidh siad ag súil go mór le taithí na leaids sin a fheiceáil an tráthnóna seo agus réiteoir an lae inniu, Adam Kirihan, agus beidh sé ag súil go mb'fhéidir go bhfanfadh an bháisteach mar tá sé thar a bheith fuar anseo ar an Muileann gCearr. An dá fhoireann ag fáil faoi réir anseo mar a deir muid agus, bhuel, tá an pháirc seo go maith agus í ag coinneáil go maith go dtí seo. Beidh an dá fhoireann ag súil le cluichí móra ón dá fhoireann agus, bhuel, den chéad uair atá Baile Átha Cliath ag imirt, den dara huair atá Contae na hIarmhí. Dar ndóigh, má tá aithne ar aon imreoir a chuidigh le pobal agus a phobal i rith Covid-19 agus i rith na paindéime. Is féidir leat iad a ainmniú agus a dhul isteach ag suíomh idirlíne Electric Ireland mar chuid de Electric Ireland Minor Star Special Award. Dul isteach ag www.electricireland.ie forward slash minor awards agus iadsan a ainmniú agus má bhí aon réalt nó aon duine sa gclub mionúir a rinne a gcuid le cúnamh a thabhairt don phobal féin i measc Covid-19. Tá muid ag fáil réidh anois go Ár na bhFiann, cheapfainn ach sé Ed Sheeran atá ag casadh ar dtús ach beidh muid ag fáil réidh le Ár na bhFiann i gceann soicind agus seo chugainn mar sin Ár na bhFiann anseo i Muileann gCearr, Baile Átha Cliath, tabhairt aghaidh ar Contae na hIarmhí. dar ndóigh, tuismitheoirí cead acu duine amháin go chuile imreoir agus tá iontach iad a fheiceáil ar ais anseo istigh agus, bhuel, cinnte, níl ann ach b'fhéidir 50 nó 60 duine go na tuismitheoirí ar fad ach cuireann siad cinnte leis an atmaisféar a bheas ann. Agus súil go mór le cluiche maith anseo idir Baile Átha Cliath agus Contae na hIarmhí. Mar a luaigh mé níos túisce, Contae na hIarmhí a d'imir thiar sa mbliain sa Mhí, mí Dheireadh Fómhair, 17 lá ag fáil an ceann is fearr ar Cheatharlach. Mar sin tá taithí acu ach mar a deir mé b'fhéidir go mbeadh tuirse ag cur as go roinnt acu agus cúigear acu a bhí ag imirt ar an bhfoireann peile a chaill in aghaidh Chontae na Mí tráthnóna inné. Ceathrar a thosaigh agus fear amháin sin Mikey Lynam a tháinig isteach. Baile Átha Cliath mar sin beidh siadsan ag cosaint cúl Dunnes Stores anseo agus cheapfainn sa gcéad leath nó beidh siad ag dul isteach, beidh siad ag dul i dtreo Dunnes Stores agus sé Contae na hIarmhí a bheas ag cosaint cúl Dunnes Stores an tráthnóna seo. Níl an ghaoth b'fhéidir a dhul ar taobh na láimhe clé ó chúl Dunnes Stores ar taobh na láimhe deise ach muid réidh leis an gcluiche seo agus feiceann sibh ansin i lár na páirce go dtí seo tá Peter Clarke imithe amach go lár na páirce go Chontae na hIarmhí agus bhuel Neil Hogan agus James O'Brien go Chontae Bhaile Átha Cliath. Sliotar caite isteach agus í déanta go deas ansin ag an chéad fhear sin sin Mark Cunningham ansin agus Mark Cunningham ag dul chun cinn. Mark fós ag imeacht. Mark fós ag imeacht. Tá sé ceathracha slat amach. Deir sé faoi na postaí. Mark Cunningham bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú lag-iarracht agus bhuel tús maith ag Contae na hIarmhí agus Mark ag briseadh tríd ansin ach níor éirigh leis b'fhéidir an teagmháil ceart a dhéanamh. Socróidh seisean síos leaids na hIarmhí. Chéad poc amach anseo ag Fionn Boyd, fear Kilmacud na Crócaigh. Fionn i gcoinne na gaoithe, ceann amach i dtreo anseo an taobhlíne ach faighte ansin. Déanta go maith ansin ag Brian McGrath. Brian McGrath isteach fada le Eamon Cunneen. Eamon Cummeen agus isteach sa spás ansin ach sé fear Bhaile Átha Cliath atá ansin, Luke O'Loughlin. Luke O'Loughlin, téann sé síos an dara. Ní éiríonn leis í a phiocadh suas go glan sin ach Luke faoi bhrú ansin. Déanta go hálainn ag Luke agus pas deas isteach ansin taobh eile den pháirc ag Jack O'Shea. Jack O'Shea, breathnaíonn sé chun cinn, fear taobh istigh dhó. Sin é Paddy Doyle. Paddy Doyle, ceann mór millteach ag Paddy Doyle isteach i dtreo lántosach. Sin é Neil Clerkin. Neil Clerkin ach bhuel preabann an liathróid thar an taobhlíne agus poc sleasa a bheas ann go Chontae na hIarmhí agus bhuel bhí an rith ceart déanta ag Neil Clerkin ach níor éirigh leis an ceann sin a aimsiú agus poc sleasa a bheas ann anseo go Seán Leach, Contae na hIarmhí, fear a bhí ag imirt sa tosaí inné go na peileadóirí atá ag imirt sna cúlaithe inniu go na hiománaí. Seán Leach, cromann sé agus an réiteoir Níl sé sásta leis an chéad iarracht, cé gur iarracht maith a bhí ann. Agus, bhuel, níl aon dabht faoi go bhfuil an scil sin feicthe againn. Chonaic muid thíos aréir é idir Luimneach agus Corcaigh agus feicthe againn i bPáirc an Chrócaigh go minic agus an poc sleasa sin chomh tábhachtach ach caithfidh Seán Leach an ceann seo a thógáil arís, fear na bPiarsaigh agus, mar a deir mé, fear a bhí sárchluiche aige inné cé gur chaill Contae na hIarmhí in aghaidh Chontae na Mí. Seán ag socrú síos agus tógfaidh sé staidéar den dara agus an clogad bán sin air. Ní hé an ceann is fearr atá buailte aige agus í faighte ansin i lár na páirce. Déanta go deas ag leaids Bhaile Átha Cliath. Cheapfainn gur Neil Hogan an t-am sin ach bulcín imreoirí. Tá Mark Cunningham ag iarraidh dul síos air. Mark Cunningham ag dul síos agus feall déanta ar Mark Cunningham agus, bhuel, Mark Cunningham i lár na páirce. Tús maith déanta ag ag fear Ringtown anseo agus, bhuel, tús maith aige Seán Leach réidh leis an ceann seo a thógáil, ceann mór ag siúl isteach sna tosaithe. Ní éiríonn leis an, b'fhéidir, an teagmháil is aontaí a dhéanamh ag léite ansin ag Conor Dolan ach ní éiríonn le Conor Dolan í a phiocadh suas. Faighte anois ag Contae na hIarmhí ag Darragh McCormack, Darragh McCormack amach fad le Brian McGrath, Brian McGrath faoi bhrú. Tá fear taobh thiar, sin Danny McCartan, Danny McCartan, bhfuil sí sin sách fada? Ní, ó, botún déanta ag an gcúl báire Fionn Boyd agus, bhuel, léiríonn sé sin b'fhéidir chomh fuar atá sé an tráthnóna seo agus Fionn Boyd, bhí an t-ádh leis, bhí an t-ádh leis mar thug Danny McCartan faoi chúilín tá mé cinnte ach Fionn Boyd ag scaoileadh an sliotar tríd a lámh agus na méarachaí sin fuar, níl aon dabht faoi, an-deacair do na cúlbáirí óga anseo tráthnóna seo ach, bhuel, beidh sé sásta nach ndeachaigh sé sin isteach sa gcúl. Ach beidh poc 65 anseo ag Éamonn Cunneen, comhchaiptín foireann Iarmhí chomh maith le Mikey Lynam atá ag uimhir 2 agus socróidh sé seo síos é, tá sé lárnach go maith, an tuaille faighte aige. Agus bhí sé thar a bheith trom, an bháisteach a bhí ag titim anseo roimh an chluiche. Ach stoptha anois agus an ghrian ag teacht amach mar a fheiceann sibh ar taobh na láimhe clé. Siod é Éamonn Cunneen, fear Ráth Airní, club thar a bheith láidir anseo i gContae na hIarmhí i gcúrsaí iomána. Agus an stíl seo aige, seasann sé siar, breathnach ar nós Kizzy Ling fadó. Éamonn ag ardú, Éamonn ag bualadh, bhfuil sé in ann í a chur thairis an trasnán? Tá Éamonn sásta leis, tá sí sin seolta thairis an trasnán agus tá an iomaíocht anois imithe chun cinn. Cúilín deas ansin ag Éamonn Cunneen agus an chéad chúilín aimsithe. Théis 3 nóiméad anseo agus déanta go deas aige. Poc 65 faighte aige anois, poc amach tógtha faoi bhrú ansin tá Sam Carty, Sam Carty éiríonn leis í a phiocadh suas an dara ach théis é a bheith blocáilte. Casann sé taobh na láimhe clé, déanta go deas ansin. Á, sin touch álainn ansin ag Conor Dolan as Cumann Naomh Uinseann. Conor ag dul chun cinn, breathnú dhul ar rothar aonair. Pas gearr ach tá léite ansin ag leaids na hIarmhí go deas agus Conor ag déanamh a chríonnacht arís agus Danny McCartan ag déanamh go maith ansin. Bulcín imreoirí, feiceann sibh b'fhéidir chomh trom atá sé an taobh seo den pháirc. Déanta go deas agus an bhfuil fear Bhaile Átha Cliath imithe thar an taobhlíne? Tá sé imithe thar an taobhlíne agus, bhuel, feiceann sibh, feiceann sibh go bhfuil leaids na hIarmhí ocrach anseo tráthnóna. Ná cinnte go raibh daoine b'fhéidir ag tabhairt seans go Bhaile Átha Cliath agus ag roghnú do Bhaile Átha Cliath dar ndóigh ach, bhuel, Contae na hIarmhí théis tús maith isteach leis an gcluiche seo. Feiceann sibh ansin Éamonn Cunneen ag iarraidh an poc sleasa seo a thógáil taobh na láimhe clé agus, bhuel, Ní an áit is fearr poc trasna a thógáil ach an ceann sin, sin ceann álainn ag Éamonn. B'fhéidir go raibh sí rófhada. Sin ceann álainn ar fad agus an cúl báire Fionn Boyd am ag fear na gCrócaigh agus isteach sa lár ansin ag Paddy Doyle. Paddy Doyle, breathnaíonn sé chun cinn. Tá fear taobh istigh dhó. Sin liathróid isteach sa spás ach í léite ansin ag Seán Leach. Déanta go deas ag Seán Leach má tá an dul síos ar an liathróid. Seán Leach, bhfuil sé faoi bhrú? Tá sé faoi bhrú an t-am sin agus sin é Jack O'Shea ag cur brú air. Tá Seán Leach fós leis an sliotar agus an iomarca coiscéimeanna tógtha aige agus, bhuel, sin brú maith déanta ag tosaí Bhaile Átha Cliath ansin Jack O'Shea agus ceapaim gur tháinig Aodh Ó Súilleabháin isteach le cúnamh a thabhairt dó agus sé fear sé fear an lántosach Neil Clerkin a thiocfas amach leis an ceann seo a thógáil. Ceapaim gur deartháir le Seán a bhí ag imirt faoi aois le Baile Átha Cliath chomh maith agus iad ag imirt le St Oliver Plunkett ansin ar an Navan Road i mBleá Cliath agus sin ní an ceann is éasca atá ag Neil Clerkin an t-am seo ach beidh sé sásta an chéad seans a fháil. Fillfidh sé b'fhéidir taobh na láimhe deise agus í ardaithe go deas aige, buailte go láidir aige, bhfuil sí sách cruinn, an maor cúil ag breathnú, níl sí, imithe ar dheis agus ar fóraoil agus bhuel méadóidh sé sin b'fhéidir an muinín atá ag leaids na hIarmhí agus an maor cúil, an maor taobh líne ag teacht anseo. Tá mé ag ceapadh go bhfaca sé céard a chonaic mise gur chaith ceann de na himreoirí an camán, camán an fhreasúra ach ní dóigh liom go ndéanfaidh sé mórán faoi, b'fhéidir go dtabharfaidh sé comhairle don fhear óg agus gan an camán sin a chaitheamh agus sin atá sé a rá leis agus a dhul isteach ag caint le James O'Brien, fear na Faughs, ansin lár na páirce. An chéad phoc amach anseo ag Jack Keegan, Jack Keegan, ceann taobh seo den pháirc, buailfidh sé Danny McCartan, Danny McCartan a dhul suas, déanta go deas ansin ag leaids Bhaile Átha Cliath, faighte anois ag Bleá Cliath den chéad uair na tosaithe, sin é Daniel Peel, Daniel Peel, déanta go deas anseo ag Conor Dolan, Conor Dolan faoi na postaí, bhfuil Conor Dolan in ann í a chur thar an trasnán? Níl Conor Dolan in ann í a chur trasna. Bhí sé ceart, bhí sé ceart tabhairt faoi ach imithe ar dheis agus ar fóraoil. Agus anois an poc amach arís a bheas ag Jack Geoghegan. An ceann seo, bhí sé ag iarraidh Danny McCartan a phiocadh amach, b'fhéidir go raibh sí ró-ard agus má fheiceann sibh ansin sa gcúl an áit an Astro anseo ar an Oileán Gearr go bhfuil sé in ann í phreabadh suas san aer. Ceann buailte amach an taobh seo, an taobh eile den pháirc agus í faighte ag Aodh Ó Súilleabháin. Aodh Ó Súilleabháin, déanta go deas ag Aodh Ó Súilleabháin, déanta go hálainn ag fear Ballyboden. Aodh Ó Súilleabháin, isteach fada Daniel Peel, Daniel Peel, bealach chun cinn, d'fhéadfadh sé Pas a chur isteach, triailfidh sé pas, sin pas álainn isteach sa spás anois ag Diarmuid Ó Dúlaing, Diarmuid Ó Dúlaing, bhfuil sé in ann a dhul síos ar an sliotar, Diarmuid ag casadh, Diarmuid ag dul taobh istigh, tá sé taobh istigh ag Mikey Lennon, Diarmuid fós ag imeacht, Diarmuid Ó Dúlaing fós taobh istigh, tá Neil Clerkin taobh istigh, bhfuil sé in ann Neil Clerkin a phiocadh amach, titfidh uaidh chéad uair, titfidh uaidh an dara, blocáil iontach déanta ag Seán Leach ansin, blocáil iontach déanta ag Seán Leach ansin, cheapfá go mbeadh cúl ansin ag Neil Clerkin, théis pas álainn ó Diarmuid Ó Dúlaing ach blocáil déanta ach tá an camán briste ag seans anseo ag Bleá Cliath, pas trasna an pháirc, sin pas álainn isteach fá le Tom Tom Brennan, Tom Brennan, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo do Bhleá Cliath? Bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé ag dul chun cinn. Tom Brennan, bhfuil sé in ann an pointe a aimsiú do Bhleá Cliath faoi dheireadh? Tá sé in ann agus an chéad chúilín aimsithe ag Tom Brennan do Bhleá Cliath. Sin cúilín álainn faoi dheireadh ach b'fhéidir an pas trasna is cinniúnaí a bhí ansin ach bhí an seans sin agus seans maith ag Bleá Cliath. Diarmuid Ó Dúlaing a dhul taobh istigh go Mikey Lynam agus an pas trasna ag Neil Clerkin. Níor éirigh le Neil í a chur isteach sa lámh an chéad uair ach an greamú déanta ag Seán Leach ach na foirne ar comhscór anseo agus 7 nóiméad caite. Léite go deas ansin ag Sam McCarthy, Sam Carthy, Sam Carthy isteach i dtreo Jack O'Shea, Jack O'Shea, tá fear taobh istigh, deir Jack faoi na postaí, ní thabharfaidh isteach fad le Daniel Peel, Daniel Peel, fear a bhí ar an bpainéal an bhliain seo caite, sleamhnaíonn sé a leathchois ach déanta go deas ag Daniel agus an pas taobh eile den pháirc déanta go maith ansin agus í faighte ar ais ag leaids na hIarmhí, sin é Cian McCarthy, Cian McCarthy a dhul isteach sa taca, bhfuil sé in ann í fáil réidh leis, tá sé faoi bhrú, ó tá sé faoi bhrú agus éiríonn leis an liathróid a chur siar ar Jamie Mulkerrins ach tá Jamie Mulkerrins faoi bhrú ag Diarmuid Ó Dúlaing, Diarmuid Ó Dúlaing dul chun cinn anois, bhfuil an Diarmuid in ann í seo a chur thar an trasnán, tá riail na buntáiste ag Diarmuid, an dteastódh sí uaidh, cheapfainn go dteastódh, teastóidh sí uaidh agus bhuel poc saor is ann do Bhaile Átha Cliath. Agus níl aon dabht faoi Diarmuid Ó Dúlaing ansin as na Commercials. Níl ag faighte aige ach dhá liathróid ach pas trasna, chruthaigh sé an seans ar an gcúl sin agus bhuel déanadh feall anois air agus beidh Neil Clerkin in ann an ceann seo a thógáil agus cheapfá go mbeadh Neil in ann an ceann seo a chur thar an trasnán agus bhuel gortú curtha as do cheann de leaids na hIarmhí. Níl dabht faoi go bhfuil Contae na hIarmhí théis tús maith a chur leis an gcluiche seo ach Baile Átha Cliath anois ag socrú isteach agus ceann de leaids óga na hIarmhí. Cheapfainn go Jamie Mulkerrins atá gortaithe. Jamie a bhí ag imirt sa gcúl, cheapfainn inné do Chontae na hIarmhí, lánchúlaí atá ag imirt inniu. Fear mór téagartha láidir agus, bhuel, Neil Clerkin, níor chuir sé an sliotar síos fós agus anois tá sé á shocrú féin. Stíl deas simplí aige leis na pocanna saor agus beidh sé b'fhéidir díomách leis an chéad cheann a chuir sé ar fóraoil. An éirigh leis an ceann seo a chur ar fóraoil thar an trasnán? Í crochta, ardaithe, buailte thar an trasnán ag Neil Clerkin. Déanta go deas ag lántosach Bhaile Átha Cliath anois agus Baile Átha Cliath den chéad uair imithe chun cinn sa gcluiche seo agus poc saor faighte ag Neil Clerkin agus 8 nóiméad go leith caite againn anseo ar an Muileann gCearr. Cúl báire na hIarmhí anois, Jack Geoghegan, Jack Geoghegan, an taobh eile den pháirc an uair seo. Ag iarraidh an t-am sin ag iarraidh Peter Clarke a aimsiú ach ní éiríonn leis í a aimsiú agus léite ansin ag leaids Bhaile Átha Cliath ach ceapaim gur fear James O'Brien chuir sé b'fhéidir an sliotar thar an taobh líne agus poc sleasa a bheas ann do chontae na hIarmhí. Tá Peter Clarke ag iarraidh a thógáil ach fágfaidh sé ag Éamonn Cunneen é. Éamonn a fuair an chéad chúilín do chontae na hIarmhí théis 3 nóiméad. Níl siad théis scóráil anois le 6 nóiméad agus bhuel cé go bhfuil sé trom anseo bheadh siad ag súil le b'fhéidir an ghaoth sin ina seolta sa gcéad leath. Éamonn Cunneen. Bhuail sé ceann deas níos túisce, bhfuil sé in ann an ceann seo a bhualadh go deas? Ach buailte go hálainn ag Cunneen. Sin ceann álainn isteach isteach sa zón scórála ach déanta go deas ansin ag leaids Bhaile Átha Cliath agus anois tá Baile Átha Cliath ag bogadh bogadh ar aghaidh. Bhfuil siad in ann é seo a chur chun cinn? Conor Dolan, Conor Dolan isteach sa spás ach déanta go deas ag Seán Leach. Bhfuil feall déanta ar Seán? Ní, deir an réiteoir ach léite ansin ag Danny McCartan. Danny McCartan faoi bhrú. Danny faoi bhrú agus cailleann sé. Anois í faighte ag Brian McGrath. Brian McGrath dul chun cinn. Tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil feall déanta ar Danny McGrath? Ní, deir an réiteoir. Tá riail na buntáiste anois aige. Faighte anseo ag Tom Brennan. Bhfuil Tom Brennan in ann chur thairis an trasnán? Tá Tom Brennan in ann í sin a chur thairis an trasnán agus an dara cúilín faighte ag Tom Brennan. Bhí riail na buntáiste faighte ag Baile Átha Cliath arís agus Tom Brennan lena dara cúilín ón imirt agus déanta go maith aige agus 0-3 atá anois ag Baile Átha Cliath, 0-1 ag Contae na hIarmhí, má fheiceann sibh agus sin trí chúilín anois as cosa i dtaca faighte ag Baile Átha Cliath. Jack Geoghegan leis an bpoc amach. Ceann gearr isteach sa lár. Sin ceann álainn ansin ag an gcúl báire. Thóg sé seans uirthi ach d'oibrigh sí amach. Warwick Kirby. Warwick Kirby. Blocáil iontach agus húcáil húcáil iontach déanta an t-am sin ag Jack O'Shea. Jack O'Shea isteach anseo ag Neil Clerkin. Neil Clerkin déanta go maith ag ag Jamie Mulkerrins an chéad uair. Ah sin sin tackle álainn ansin ag lánchúlaí Contae na hIarmhí ach beidh Clerkin sásta mar poc sleasa atá ann do Bhaile Átha Cliath ach greamú álainn déanta ansin ag Jamie Mulkerrins a bheith féaráilte dhó faoi dhó chuir sé stop le Neil Clerkin. Tógtha go sciobtha ag Baile Átha Cliath. Botún déanta acu ach éiríonn le Conor Dolan í a fháil. Conor Dolan. Blocáil déanta ar Conor Dolan an t-am sin agus poc sleasa eile a bheas ann agus, bhuel tá Ryan McGrath agus a leaids Contae na hIarmhí ag obair go maith. Seán Leach, Seán Leach suas sa spás anseo ach cé eile atá ann ach Paddy Doyle. Paddy Doyle, lánchúlaí, leathchúlaí láir. Bhaile Átha Cliath. Seo é, seo é Tom Brennan. Tom Brennan a dhul chun cinn. Dúirt Tom Brennan faoi chúilín. Dúirt sé faoina tríú cúilín. Bhfuil Tom in ann í sin a sheoladh thairis an trasnán? Tá Tom Brennan in ann í sin a sheoladh thairis an trasnán. Sin cúilín, an tríú cúilín ag Tom Brennan agus níl aon dabht faoi, fear na Fianna ag imirt thar cionn go dtí seo agus é sin 3 chúilín faighte aige agus gan caite ach 11 nóiméad sa gcluiche seo agus beidh an fear óg as na Fianna an-an-sásta leis an tús iontach atá curtha aige leis an gcluiche agus an trí chúilín an-chosúil lena chéile. Seo tá cúl báire anois Jack Keegan arís. Poc amach an taobh seo dtiocfaidh sé bhfuil sé in ann bhfuil Conor Dolan in ann an liathróid a aimsiú. Tá Conor Dolan ansin í a bhriseadh síos déanta go deas agus í faighte ag Aodh Ó Súilleabháin. Aodh Ó Súilleabháin, ní fhaigheann sé í a phiocadh suas agus tá sí faighte anseo ag Contae na hIarmhí ach b'fhéidir triúr nó ceathrar de imreoirí níl siad in ann í a phiocadh suas agus déanta go deas ansin ag leaids Bhaile Átha Cliath. Seo tá Daniel Peel. Daniel Peel. Casann Daniel faoi bhrú ansin. Tá Daniel fós ag imeacht. Fear Neil Hogan. Neil Hogan. Éiríonn le Neil Hogan cur isteach isteach i dtreo na tosaithe. Déanta go maith ansin ag Mikey Lynam ach briseann sí amach chomh fada le Jack O'Shea. Deir Jack O'Shea faoi na postaí. Jack O'Shea tá sí ard ach casann sí ar dheis agus ó fóraoil ansin ag Jack ach, bhuel, má fheiceann sibh Jack tá sé ard agus bhuail sé an ceann sin ard ach ní éirigh sí chur thairis an trasnán ach níl aon dabht faoi tá feiceann sibh go bhfuil Conor Dolan ansin agus Paddy Doyle agus Luke O'Loughlin 5, 6 agus 7 anseo ag Baile Átha Cliath. Ag socrú isteach ann agus Baile Átha Cliath 3 chúilín chun cinn. Cúl báire anois géar síos sa lár. Éireoidh sí sin aimsir déanta go deas ansin ag Warwick Kirby ach léite ansin ag leaids Bhaile Átha Cliath. Anois tá seans arís ag Jack O'Shea. D'iarr Jack O'Shea faoi na postaí. Bhuel, phioc sé den talamh, a deir an réiteoir. Agus, bhuel, frustrachas air féin go ndearna sé mar rinne sé go deimhin é. Agus Adam Kinahan ag rá gur phioc sé den talamh agus beidh seans anseo ag Jamie Mulkerrins an poc saor seo a thógáil. Díreach thart ar ceathracha 7, b'fhéidir ceathracha 8 slat amach óna chúl féin, Jamie. Isteach sa gcoirnéal anseo, bhfuil sé in ann duine eicínt a aimsiú ceann ard agus brisfidh sí seo i mbéal an chúil. Déanta go deas anseo, bhfuil feall déanta anseo, ní deir an réiteoir lean an imirt, tá sé buailte an t-am sin ag ag Brian McGrath ach bhí feall déanta, cé go ndeachaigh Brian McGrath ar fóraoil, bhí feall déanta, greamú ard a deir an réiteoir ansin, feiceann sibh an comhrá atá sé ag déanamh le Seán O'Brien agus bhfuil poc saor a bheas ann. do Chontae na hIarmhí agus cheapfá go mbeadh an ceann seo éasca go maith le dhul a scóráil do Chontae na hIarmhí agus sé Éamonn Cunneen, caiptín na foirne, agus an ceann seo chomh maith. Éamonn ag fanacht go dtiocfaidh an tuaille isteach agus an sliotar glanta aige. Agus é sásta anois go bhfuil an sliotar glanta aige agus cuirfidh sé síos an liathróid ar an gceann seo. Éamonn a fuair an chéad chúilín théis 3 nóiméad do Chontae na hIarmhí ach gan mórán cruthaithe acu go dtí seo. Agus beidh sibh stíl difriúil ag Éamonn leis na pocanna saor níos gaire isteach ná a bhí aige leis an poc 65. Bhfuil sé in ann an toradh céanna a fháil? Éamonn ag cromadh, Éamonn ag bualadh agus í buailte thairis an trasnán agus an dara cúilín anois ag Contae na hIarmhí. Agus an dhá chúilín ag tíocht ón captaen i lár na páirce, Éamonn Cunneen. Poc amach anois ag cúl báire Bhaile Átha Cliath sin é Finn Boyd. Finn Boyd ach léite go deas ansin ag Cian McCarthy. Cian McCarthy trasna spás. Á sin ceann deas isteach ag Éamonn Cunneen. Ní éiríonn le Éamonn í phiocadh suas an chéad uair. Tugann sé pas láimhe anseo chomh fada le Brian McGrath. Brian McGrath ar ais ag Cunneen. Bhfuil Cunneen in ann a dhul síos ar an liathróid seo? Tá sé in ann a dhul síos ar an chéad uair. Tá McGrath imithe istigh. Socraíonn sé na cosa. Bhfuil sé in ann í sin a chur trasna? Bhfuil sí thar an trasnán? Níl. But mí-ádh ansin ceart ar Éamonn Cunneen mar shocraigh sé féin. Chonaic sé go raibh leaid Bhaile Átha Cliath ag sleamhnú ach b'fhéidir nach bhfuair sé ndóthain am lena fhéin a shocrú agus feiceann sibh go bhfuil Éamonn Cunneen imithe isteach san ionad uimhir 11 seachas a bheith ag imirt i lár na páirce agus an poc amach tógtha ag Fionn Boyd. Déanta go maith ansin ag Jack O'Shea. Bhfuil sé in ann í a phiocadh suas? Ní éiríonn leis í a phiocadh suas agus í faighte ar ais ag leaids na hIarmhí. Seo é Warwick Kirby. Warwick Kirby. Caithfidh sé b'fhéidir liathróid a chur isteach. Sin liathróid álainn isteach ansin ag Warwick Kirby ag iarraidh Darragh McCormack a aimsiú. Ní éiríonn le Darragh í a chur isteach ina lámh an t-am sin agus í briste amach. Feall déanta ar Darragh McCormack agus fear Clanna nGael. An clogad buí sin agus beidh seans ag Contae na hIarmhí anois iad féin an bhearna sin a laghdú agus déanta go maith anseo ag Warwick Kirby, fear eile a bhí ag imirt inné agus nach iontach go bhfuil na himreoirí ag imirt an dá chód i gContae na hIarmhí, cúigear ag imirt an dá chód thar an deireadh seachtaine. Tá mé cinnte nach raibh sé éasca dhóibh ach go mbeidh siad ag iarraidh b'fhéidir an ceann seo a ghnóthachtáil seachas an cliseadh tráthnóna inné i gContae na Mí. Éamonn Cunneen, thógfas an ceann seo arís agus an sliotar glanta arís aige. Agus buíochas le Dia go bhfuil an bháisteach glanta anseo againn i Páirc Uí Chíosóg TEG agus mar cinnte 15 nóiméad go leith is gearr go mbeidh an briseadh uisce anseo againn ach beidh Éamonn Cunneen ag iarraidh an liathróid seo a chur thar an trasnán. Feiceann sibh Brian Gaffney, fear Clonkill, fuair sé ropadh ansin agus an liathróid ag briseadh agus Ceart go leor, cheapfainn. Tá sé ceart go leor. Agus, bhuel, ní lá deas é le buille a fháil inniu mar tá sé fuar ach Éamonn Cunneen anois ag seasamh, seasamh agus, bhuel, tá fear amháin as Contae na hIarmhí imithe síos anseo gortaithe. Níl a fhios agam an bhfaca maor cúil é mar tá mé féin agus an maor taobhlíne, ní fhaca muide tada agus chuile dhuine ag díriú isteach ar an poc saor, na maoir cúil. A dhul ag caint le chéile an taobh Dunnes Stores den pháirc ach muna bhfaca siad féin é, ní fhaca an réiteoir, ní dóigh liom agus ní fhaca maor taobhlíne mar bhí seisean ag breathnú an taobh eile den pháirc agus níl leaids na hIarmhí an-sásta faoi. Agus an réiteoir a dhul an taobh ar fad, an taobh eile den pháirc ar fad agus a dhul ag caint leis na maoir cúil agus an bhfeicfidh muid aon rud ag tarlú sé uimhir 15 Peter Clarke atá thíos agus eisean ardaithe cheapfainn. Ní hea. Agus go bhfeicfidh muid cad a tharlós anseo agus An réiteoir, bhuel, b'fhéidir go bhfaca na maoir cúil rud eicínt, mar go ndeachaigh sé isteach chomh fada leo, ach níl aon dabht faoi gur baineadh stangadh as Peter Clarke, fear na hIarmhí, agus an réiteoir ag tíocht amach. Ar labhair sé le duine amháin nó labhair sé le beirt acu? Agus bhuel, an réiteoir sásta nach bhfaca, nach bhfaca siad mórán. Agus níl a fhios a'm, níl a fhios a'm cé a bhí ann. Tá sé ag caint anois leis an maor taobhlíne eile, ach ní dóigh liom go bhfaca an maor taobhlíne eile tada mar, mar le bheith féaráilte do na réiteoirí, bhí siad ag breathnú ar an poc, poc saor a bhí an taobh eile den pháirc agus an-deacair, an-deacair súil a choinneáil ar chuile shórt ach ceapaim go bhfuil Peter Clarke ceart go leor. Agus, bhuel, beidh seans anseo ag Éamonn Cunneen an liathróid seo a chur thar an trasnán agus sin an rud is tábhachtaí b'fhéidir do chontae na hIarmhí. Agus Éamonn ag lúbadh. Tá sé in ann í a phiocadh suas go deas, tá sé ardaithe go deas aige, buailte go deas aige, buailte thar an trasnán aige agus níl idir na foirne ach aon chúilín amháin anois. Éamonn Cunneen, 3 chúilín ar fad ag caiptín na foirne do chontae na hIarmhí agus, bhuel, Níl ceann ar bith scóráilte ón imirt fós ag leaids na hIarmhí ach ceann amháin as poc 65 agus 2 phoc saor. Cúl báire Bhaile Átha Cliath, Fionn Boyd as na Crócaigh. Bhfuil sé in ann an ceann seo a bhualadh amach go lár na páirce? Buailte amach aige i lár na páirce, an áit a bhí an bheirt a bhí b'fhéidir i gcomrascáil níos túisce ach ní éiríonn le ceachtar acu í sin a fháil agus í déanta go deas ansin ag Mark Cunningham i lár na páirce. Mark isteach chomh fada le Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen, tá cluiche iontach imeartha aige. Bhfuil sé in ann b'fhéidir tabhairt faoi chúilín? Cuireann sé liathróid isteach chomh fada le David Williams. David Williams, bhfuil sé in ann í sin a aimsiú ach déanta go deas ansin ag Sam Carthy. Sam Carthy déanta amach. Ansin agus pas láimhe chomh fada le Seán O'Brien, Seán O'Brien faoi bhrú anseo ag beirt de leaids na hIarmhí ach éiríonn leo an pasáil ghearr seo a oibriú agus déanta go deas. Blocáil iontach déanta anseo. Bhfuil seans anseo ag contae na hIarmhí le chúl? Bhfuil seans ar chúl? Tá sí sin báite i gcúinne na heangaí ag Mark Cunningham. Mark Cunningham ag contae na hIarmhí. Bhuel rinne sé an blocáil agus bháigh sé go cúinne na heangaí. Níor fhág sé seans dháiríre ag Fionn Boyd sa gcúl agus, bhuel, an fear lár na páirce, déanta go maith ag Mark Cunningham, fear Ringtown agus sin an tús agus sin an scór a bhí ag teastáil ag leaids na hIarmhí díreach roimh an sos uisce agus, bhuel, Bleá Cliath ag scaoileadh isteach an cúl sin ach an blocáil sin agus an brú atá siad ag déanamh le bheith féaráilte do leaids Contae na hIarmhí. Mark Cunningham. Chuir siad beirt de leaids Bhaile Átha Cliath faoi bhrú agus feiceann sibh go bhfuil sé thar a bheith tuirseach, thar a bheith tuirseach leis an méid rothar, rothar aonair a rinne sé ach cúl a bhí cinniúnach agus cúl a bhí ag teastáil, bhí sé díreach ráite agam nach raibh sé tar éis tada a scóráil ón imirt ach sin ceann a chúilín agus cúilín sé 3 phointe, 1-3 atá ag Contae na hIarmhí, 0-4 atá ag Bleá Cliath agus cé go raibh Bleá Cliath b'fhéidir théis tosú isteach ann, déanta go deas acu ach James, ach Mark Cunningham. Dhá bá go coinneal na heangaí agus, bhuel, feicim iar-laoch de chuid an Chláir anseo agus fear a bhí ann inné chomh maith, Ollie Baker anseo ag breathnú agus ceangal leis aige féin le Cumann na bPiarsaigh anseo san Iarmhí agus tá mé cinnte go bhfuil sé an-sásta leis an méid iomáint atá feicthe agus sár-iomáint imrithe ag Contae na hIarmhí go dtí seo. Beidh Bleá Cliath féin sásta mar shocraigh siad isteach ann ach an cúl sin, beidh siad b'fhéidir díomách gur scaoil siad isteach an cúl sin ach sin an stíl atá acu ag iarraidh an stíl sin a choinneáil, an pasáil ghearr sin amach as na cúlaithe agus nuair a thiteann sé as a chéile, dháiríre, ní thiteann sé as a chéile ach an ráta oibre atá ag na tosaithe ag Contae na hIarmhí agus b'fhéidir gur Contae na hIarmhí, b'fhéidir, bhí tús iontach acu agus gur thit siad siar píosa beag eile ach, bhuel, níl aon dabht faoi, ní mór idir na foirne seo agus tabharfaidh sé sin misneach do leaids na hIarmhí agus Bleá Cliath anois ag caint le chéile go bhfeicfidh siad céard a dhéanfaidh siad, bhfuil siad in ann tada a athrú. Le socrú isteach sa gcluiche seo arís, 1-3 anois ag Contae na hIarmhí, 0-4 ag Bleá Cliath. Agus bhuel, cinnte tá Bleá Cliath ag imirt i gcoinne na gaoithe sin agus déanfaidh sé sin b'fhéidir difríocht sa dara leath ach, bhuel, an dá fhoireann anois réidh le dhul ag imirt arís. Agus mar atá san, an briseadh uisce sin, cuireann sé isteach ar roinnt foirne agus cuidíonn sé le foirne eile. B'fhéidir nach raibh sé ag teastáil ó Chontae na hIarmhí dháiríre bhí siad théis an cúl sin a aimsiú agus cúl a bhá Mark Cunningham go coinneal na heangaí é. Anois tá Fionn Boyd réidh leis an ceann seo a thógáil agus tá fear taobh leis leis féin, tá Diarmuid Ó Dúlaing anseo leis féin, a d'iarr sé amach fad le Diarmuid Ó Dúlaing, buailfidh sé amach an taobh seo den pháirc í, cúpla imreoir a dhul suas, déanta go hálainn, simply greamú iontach ag Jack O'Shea, Jack O'Shea fada Neil Clerkin, Neil Clerkin fada Aodh O'Sullivan, Aodh O'Sullivan isteach sa lár ach ní éiríonn leo í sin a fháil, faighte Tom Brennan, Tom Brennan a dhul chun cinn, tá fear taobh istigh dhó, tá Diarmuid Ó Dúlaing taobh istigh dhó, Ní éiríonn le Tom í a chur amach aige. Tom fós ag imeacht, Tom faoi bhrú. Á, sin cosaint iontach déanta ansin. Sin sárchosaint ar fad agus, bhuel, chonaic muid greamú iontach san aer déanta ag Jack O'Shea ach sárchosaint déanta ag leaids na hIarmhí agus, bhuel, feiceann sibh an luas agus an ocras atá ar leaids na hIarmhí anseo leis an cluiche craoibhe seo a ghnóthachtáil sa mbaile agus an dara chluiche craoibhe a ghnóthachtáil as a chéile. Bhuail siad Ceatharlach cúpla seachtain ó shin agus, bhuel, cárta buí, cárta buí faighte ag Tom Brennan. Ní, ní, Tá sé seo tuillte aige ach sin mar atá agus tá Jamie Mulkerrins réidh leis an gceann seo a bhualadh. Ceann Jamie Mulkerrins léite ansin ag fear Bhaile Átha Cliath. Sin é Sam Carthy. Sam Carthy isteach sa spás anseo ag iarraidh Tom Brennan a aimsiú. Ní éiríonn leis. Jack Jack O'Shea ag dul síos ar iarraidh. Ní éiríonn leis féin é aimsiú agus í faighte ag Warwick Warwick Kirby. Warwick Kirby siar roinnt Warwick. Ó, drochphas ansin. Caite faoi bhrú ach í déanta go deas ansin ag Jamie Mulkerrins. Jamie Mulkerrins, fear mór millteach láidir anseo. Jamie Mulkerrins, pas isteach sa spás ach téann sé thar cloigeann David Williams. David Williams ach éiríonn le Seán O'Brien ach tá Seán O'Brien faoi bhrú anseo. Buailte ar a líne cúil féin. Í faighte ansin ag Brian McGrath. Brian McGrath ní éiríonn leis í phiocadh suas an chéad uair agus an chéad t-am go scaoileadh síos an t-am sin. Déanta go deas ansin ag Seán O'Brien. Seán O'Brien ag briseadh amach lena bhróig a bhrúnn sé amach ansin fada anseo le Conor Dolan. Conor Dolan. Conor Dolan fós ag imeacht. Conor ag imeacht leis fós agus pas láimhe ansin chomh fada an taobh seo le Neil Hogan. Feall déanta ar Neil Hogan agus is poc saor a bheas ann. Poc saor a bheas ann go Bhaile Átha Cliath agus feall déanta ansin ar Neil Hogan díreach nuair a bhí sé théis an poc an pas láimhe a thabhairt ach tógann Neil Clerkin an ceann seo agus mar cinnte ní fhéadfadh sé bheith níos gaire don tunnel anseo. I bPáirc Uí Chíosóg agus, bhuel, níl, ní tá deir sé faoi na postaí an t-am seo. Ag tarraingt anall agus cé nach mbeadh agus an méid seo déanta agus 23 nóiméad caite ansin, níl, ag breathnú ar a sprioc. A lúba, ag cromadh, ag ardú, coinneáil súil ar an sliotar, tá sí ag breathnú sách fada, bhfuil sí sách cruinn, níl, tá sí imithe ar dheis agus ar fóraoil. Agus braitheann tú anseo go bhfuil leaids na hIarmhí. Muinín, b'fhéidir, ag ardú chuile rud beag atá ag tarlú mar sin go Bhaile Átha Cliath. 0-4, 1-3. Poc amach tógtha anseo ag Jack Geoghegan, Jack Geoghegan isteach fada le Jamie Mulkerrins. Ceann gearr tógtha agus Jamie ag bualadh ceann mór millteach ard isteach i dtreo Darren McCormack. Darren McCormack, ní éiríonn leis an ceann sin a aimsiú ach poc sleasa a bheas ann go Bhaile Átha Cliath agus an ceann sin ag rith amach air ach Paddy Doyle anois ag iarraidh tús a chur leis an gcluiche seo go sciobtha. Paddy poc sleasa ag iarraidh Jack O'Shea a aimsiú ach téann sí thar chloigeann Jack O'Shea. Déanta go maith ag Warwick Kirby. Warwick Kirby fós ag imeacht. Déanta go hálainn ansin ag Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen. Sár-iománaí ansin. Éamonn chomh fada le leathbhord Mark Cunningham i lár na páirce. A d'iarraidh Mark faoi na postaí. D'iarraidh sé faoi na postaí. Déanta iontach ansin ag Fionn Boyd. Sin sár-chúlbáireacht ansin ag Fionn Boyd. Déanta go deas aige. Anois Paddy Doyle. Paddy Doyle ag imirt ag uimhir a sé. Sár-iománaí é féin agus é faoi bhrú ansin ag pas chomh fada le Neil Horgan. Neil Hogan isteach ag iarraidh Tom Brennan, Tom Brennan, ní sí faighte, tá sí faighte anseo ag Diarmuid Ó Dúlaing, Diarmuid Ó Dúlaing, Ach tá Tom fós ag imeacht. Tom. 3 phointe scóráilte ag Tom go dtí seo. Ag iarraidh casadh ar taobh na láimhe clé ansin Tom. Pas isteach ag iarraidh Neil Clerkin. Neil Clerkin ní éiríonn le Neil é a phiocadh suas. Déanta go deas ansin ag Mikey Lynam. Mikey Lynam ag brú amach. Ní éiríonn le Mikey é a phiocadh suas ach an oiread agus Bulkeen agus an ruc sin tosaigh ansin. Déanta go maith ansin ag Seán Leach agus Seán Leach ansin ag buachtáil an ceann sin agus cé go bhfuil bindealán thimpeall ar a láimh. Níl sé sin curtha isteach ar Seán Leach go dtí seo agus Jamie Mulkerrin leis an ceann seo. Thóg go sciobtha Jamie i dteach isteach i dtreo an chúil. Éiríonn beirt acu, éiríonn Darren McCormack an t-am sin ach ní éiríonn leis an ceann sin a fháil agus déanta go deas anseo ag Seán O'Brien. Seán O'Brien taobh siar den pháirc. Paddy Doyle. Paddy suas an taobhlíne anseo. Tá Warwick Kirby ansin. Déanta go deas ag Warwick lena chamán. Ní éiríonn sé isteach ina lámh b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr ach Warwick ag iarraidh an liathróid sin a fháil amach agus feiceann sibh an díocas ar na himreoirí sin. Nach iontach an díocas ar na himreoirí seo a 'spáint. Agus an chraobh seo faoi lánseol i mí na Nollag 2020 agus tá mé cinnte go mbeidh siad ar fad ag breathnú ar cluiche ceannais na hÉireann a bheas ar bun ach seo an cluiche ceannais acu siúd an cluiche seo a ghnóthachtáil an tráthnóna. Diarmuid Ó Dúlaing a dhul chun cinn, Diarmuid Ó Dúlaing, feall déanta ar Diarmuid Ó Dúlaing agus poc saor a bheas ann agus, bhuel, Diarmuid Ó Dúlaing anois ag iarraidh an ceann seo agus fágfaidh sé an ceann seo ag Neil Clerkin. Neil anois an ceann seo a chur thairis an trasnán agus níl aon dabht faoi ach an dá fhoireann seo ocrach leis an cluiche seo a ghnóthachtáil agus seans a bhaint amach sa gcéad bhabhta eile. Craobh Winner Chúige Laighean. Neil Clerkin, mar a dúirt mé, fear a bhí ar an bpainéal anuraidh agus taithí ag an bhfear seo. Stíl deas simplí leis na pocanna saor buailte sách láidir, bhfuil sí sách cruinn? Níl sí sách cruinn ag Neil Clerkin agus beidh sé díomách féin as sin agus croitheann sé a chloigeann agus Neil, b'fhéidir sé ag iarraidh, beidh sé b'fhéidir ag iarraidh ceann Thugthas aon isteach, ceann amháin faighte go dtí seo aige ach ní raibh aon cheann eile aimsithe go dtí sin. Déanta go deas ansin ag David Weir, David Weir, ach déanta go deas ansin ag Neil Clerkin, faighte go hálainn aige, sin greamú álainn isteach sa spás anseo ag iarraidh leaid Bhaile Átha Cliath a aimsiú ach ní éiríonn le, ní éiríonn an t-am sin le David, Daniel Peel, Diarmuid Ó Dúlaing dhul síos ar an liathróid, ní éiríonn le Diarmuid í phiocadh suas, déanta ansin ag Mark Cunningham, fear an chúil, Mark fós ag imeacht, bhfuil sé in ann í sin a phiocadh suas, tá bulcaí na n-imreoirí, tá an ruc tosaigh arís agus bhuel an pháirc i ndroch-chaoi don t-am seo bliana ach tá sé deacair an liathróid sin a phiocadh suas uaireanta. Mar go bpreabann sí go haisteach agus Mark Cunningham anois agus Tom Brennan istigh i lár na páirce le chéile agus iad ag tarraingt agus déanta go maith ag Tom, Tom Brennan a dhul chun cinn, Tom pas isteach fad le Neil Hogan, Neil Hogan as Castleknock, bhfuil sé in ann í sin a chur thar an trasnán, fear óg Caisleán an Chnoic, níl, ar chlé agus ar fóraoil ansin ag Neil Hogan. Agus, bhuel, Neil as an gcumann sin, dar ndóigh, Bleá Cliath 15, club dar ndóigh, Ciarán Kilkenny agus go leor eile agus sár-iománaí agus peileadóir ag teacht chun cinn sa gclub sin. Déanta go maith ansin ag Paddy Doyle, léite go deas ansin ag Conor, Conor Dolan, Conor Dolan ag dul chun cinn. Sin pas isteach sa spás ag iarraidh Tom Brennan a aimsiú. Tom, ní éiríonn sí phiocadh suas an chéad uair, isteach na lámha anois. Tá fear taobh istigh, tá feall, tá riail na buntáiste faighte ag Tom, a deir sé faoi na postaí arís, an bhfuil sé in ann an ceathrú pointe a fháil? Níl. Right ach tá poc saor faighte ag Tom agus feiceann tú an luas atá ag Tom Brennan, láidreacht atá aige agus bhuel cé gur fear mór é Cian McCarthy Southern Gaels ansin tá sé deacair ar bheirt acu b'fhéidir agus cath iontach idir an bheirt acu ach b'fhéidir go bhfuil Tom ag fáil an cheann is fearr go dtí seo mar go bhfuil 3 cinn aimsithe aige as an imirt agus bhuel tá mé ag ceapadh go bhfuil an réiteoir cárta buí, cárta buí 'spáint ansin do Chian McCarthy agus bhfuil an réiteoir ag 'spáint na cártaí an tráthnóna seo agus an chaoi sin ag ardú anois. Agus ina seolta leaids na hIarmhí agus ní dóigh liom go Neil Clerkin a thógfas an ceann seo. Iad ag caint le chéile, cé thógfas é? Bhuel, níl an sliotar acu ar dtús agus deacair poc saor a thógáil i gcúrsaí iomána gan sliotar. Agus cheapfainn gur fear lár páirce Neil Hogan a thógfas an ceann seo. Neil, mar a deir mé, as Caisleán Cnucha, fear an clogad dearg agus i gcoinne na gaoithe. Ceathracha sé, ceathracha slat amach. Neil é féin le stíl deas simplí leis na pocanna saor. Neil ag breathnú. Theastaigh scór anois ó Bhaile Átha Cliath, níl siad théis scóráil ón t-aonú nóiméad déag, sin tréimhse beagnach 16 nóiméad leis an poc sos uisce ann. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin seolta. Déanta go deas ansin ag Neil Hogan agus bhfuil sin scór a theastaigh go géar ó Bhaile Átha Cliath. Neil féin anseo síos arís. Fear lár páirce. An poc saor ansin. Déanta go deas ansin agus, bhuel, lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath anois ag rá leo dhul idir eatarthu agus gan an poc saor sin gearr a thabhairt dóibh agus tá siad dhá seans ansin. Ó, botún déanta ansin ag Peter Clarke agus ní éiríonn sin anois an aimsir. Déanta go hálainn ag Peter Clarke lena bhotún a cheartú ach ní éiríonn sin liathróid a phiocadh suas. Warwick Kirby ag iarraidh ciceáil amach, fear a bhí ag ciceáil inné san Uaimh ach ní éirigh leis an cluiche sin a ghnóthachtáil. Ó, greamú ard déanta ansin isteach ar fear eile a bhí ag ciceáil inné sin Sean Leach agus ní dóigh liom go raibh aon Mailís i gceist ansin ar Neil Clerkin. Bhí sé ag iarraidh, b'fhéidir, an sliotar a phiocadh suas ach bhfuil sé greamú ansin ar Sean Leach. Beidh ionadaí ag teacht isteach anseo go Chontae na hIarmhí agus uimhir 17 ansin ag téamh suas. Sin é Cualann Ó Dúda as. Southern Gaels, cúilín Dowd a bheas ag téamh suas agus is gearr go bhfeicfeas muid cúilín Dowd ag teacht isteach, cheapfainn, go leaids na hIarmhí ach tá poc saor anseo ag Jamie Mulkerrins. Fear a bhí ag imirt i gcúl inné, so ní dóigh liom go mbeidh sé sin chomh tuirseach ach leis na leaids eile ach ag imirt go maith go dtí seo. Jamie, buille ceann mór millteach i dtreo an chúil. Deir sí, bhfuil sí sách fada, briseann sí i mbéal an chúil, sí sách fada ansin. Ó, déanta go maith ag Fionn Boyd ansin agus, bhuel, an fear óg, caithfear an-tógtha le fear Kilmacud Crokes mar rinne sé botún den chéad poc 65 ach tá 2 cheann dainséarach imithe isteach aige agus é déanta thar barr ansin aige agus an chamán a chur leis agus tá riail, tá an feall déanta air agus é déanta go maith aige. Déanta thar barr ag Fionn Boyd ansin ag an dá ró as a chéile. Déanta amach i lár na páirce. Déanta go maith ansin ag Conor Dolan. Fear an ansin as tuaisceart na cathrach. Fear Conor Dolan fós chun cinn. Déanta ag iarraidh Danny Peel a aimsiú. Ní fhanann, ní fhanann le Daniel Peel í sin a aimsiú agus déanta go maith anseo ag Sean Leach. Ooh, sin greamú ard. Greamú ard ansin agus greamú ard ag Jack O'Shea. Fear ard cinnte. An réiteoir ag caint leis anseo. Agus Sean Leach, Sean Leach anseo ar an talamh den dá ró agus greamú ard isteach sa gcloigeann a fuair sé an t-am sin agus Sean Leach, tá an réiteoir Michael ag caint le Jack O'Shea, fear safe Oliver Plunkett ón Rua. I bPáirc na i bhFóthar na hUaimhe ansin. Agus cárta dearg, cárta dearg ag Jack O'Shea. Bhuel, bhí sé ard cinnte ach ní raibh sé in aon turas. Ach Jack O'Shea, an fear óg. Agus, bhuel, níl sé éasca ag aon imreoir ach cinnte leaids óga cárta dearg a fháil mar sin. Jack O'Shea, bhí ag imirt go maith le bheith féaráilte dhó. Ach, bhuel, tá an cluiche críochnaithe aige siúd. Agus Sean Leach ceart go leor. Agus, bhuel, ní mórán de leaids Bhaile Átha Cliath, lucht leanta Bhaile Átha Cliath sásta leis an gcinneadh sin ach sin mar atá, cinneadh déanta agus Jack O'Shea théis an pháirc a fhágáil agus fear óg, tá mé cinnte go mbeidh sé ar ais i ngeansaí Bhaile Átha Cliath agus beidh sé ag súil anois go bhfuil a chuid comhghleacaithe in ann seans a thabhairt dhó sa gcéad sna babhtaí atá ag teacht agus Baile Átha Cliath, bhuel, is tá obair le déanamh acu, Conor Dolan, déanta go maith ag Conor Dolan ansin. Í faighte anseo ag leaids Bhaile Átha Cliath. Greamú ard déanta ar Niall Hogan ansin agus, bhuel, Niall Hogan curtha thar an taobh líne agus poc sleasa a bhéas anseo go Contae na hIarmhí agus, bhuel, tá sé ag fáil teasaí agus ar bhealach, dhéanfá dearmad nach raibh na lucht leanta anseo le roinnt seachtainí agus dhéanfá dearmad ar an méid ruaille buaille agus an méid a bhíonns le rá ag lucht féachana ag na cluichí seo ach, bhuel, deas iad a bheith ar ais ach is dóigh caithfear cuimhniú chomh maith gur fir óga iad seo agus buachaillí óga iad seo agus caithfear iad a mholadh as an méid atá déanta acu ar an bpáirc agus tá siad óg, faoi 17 bliana dar ndóigh. Seo é fear lár páirce, seo é ceann de na hiománaí is fearr atá feicthe againn, seo é Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen, buailte go deas aige ach ní chasfaidh sí isteach agus casfaidh sí ar taobh na láimhe deise. Níl idir na foirne ach aon chúilín amháin, 1-3 in aghaidh 0-5 agus muid ag tarraingt isteach aon nóiméad ag am chúiteamh gortaithe, imníoch dar ndóigh, briseadh uisce agus cúpla gortú chomh maith agus an bhfuil an réiteoir théis stop a chur leis? Bhuel, níl sé théis stop a chur leis. Poc amach tógtha ró-sciobtha an t-am sin. Agus Tom Brennan á mbualadh siar agus caithfidh Finn Boyd a thógáil arís. Agus ag iarraidh a fheiceáil cé atá mar imreoir saor. Sé cheapfainn gur Sean Leach atá mar imreoir sé. Sean Leach atá mar imreoir saor anois ag Contae na hIarmhí agus Finn Boyd ag bualadh amach ceann, fear na Crócaigh ag bualadh amach ceann anseo. Níl Neil Clerkin ag iarraidh an liathróid sin a aimsiú, níl sé faighte, níl sé faighte. Tom Brennan é féin ag iarraidh síos ar an liathróid, níl sé faighte ag Neil Brennan, Tom Brennan. Cúpla cinn imithe faighte ansin ag fear lár páirce, Mark Cunningham. Mark Cunningham ó chun cinn. Ní éiríonn le Mark í a phiocadh suas. Fós ag imeacht tá tá James O'Brien. James O'Brien siar ag Conor Dolan. Conor Dolan. Á, sin pas álainn ag Conor Dolan. Bhfuil seans anseo ag Luke O'Loughlin, fear na gCrócach. Bhfuil fear fear Kilmacud Crokes in ann í a chur thar an trasnán. Luke O'Loughlin. Níl ar dheis agus ar fóraoil ag Luke agus, bhuel, feiceann tú an léargas b'fhéidir ag Conor Dolan. Imreoir iontach anseo ag uimhir 5 as St Vincent's chomh fada le Fear an taobh eile den chathair agus fear a bhí an taobh eile den pháirc ach ní raibh sí chun thar an trasnán. Poc amach tógtha ag Jamie Mulkerrins anois. Ceann mór millteach ard ag iarraidh Darragh McCormack. Darragh ag iarraidh an liathróid sin a aimsiú. Darragh McCormack ní fhaigheann sí phiocadh suas agus déanta go deas ag Paddy Doyle. Paddy Doyle anois ag Conor Moran. Conor Conor faoi bhrú. Conor faoi Dolan faoi bhrú an t-am sin agus sleamhnaíonn sé agus an dromchla curtha as go Conor Dolan í phiocadh suas. Thíos ar a ghogaide. atá sé an t-am sin ach ní fhaigheann sí phiocadh suas agus é féin agus Mark Cunningham anois agus déanta go deas ansin ag Paddy. Paddy brú chun cinn. Bhfuil feall déanta ar Paddy? Tá brú agus tá feall déanta ar Paddy Doyle an t-am sin agus tógfaidh Paddy an poc saor seo. Agus, bhuel, níl aon dabht faoi go bhfuil an cluiche seo idir dhá cheann na meá, 1, 3, 9, 0, 5 agus gan tada idir na foirne seo agus an cluiche iontach iomána feicthe go dtí seo, thar a bheith crua agus féaráilte go dtí seo. Ach déanta go deas ansin Tom, Tom Brennan, bhfuil sé in ann í a phiocadh suas, ní fhaigheann sí a choinneáil istigh ina láimh. Bulcaí na n-imreoirí anois agus faighte ag Peter Clarke. Peter Clarke ag bogadh chun cinn. Peter fós ag imeacht. Peter faoi bhrú. Bhfuil feall déanta ar Peter? Caithfidh sé an liathróid a úsáid. Úsáidte go deas ansin agus í faighte anseo ag Brian McGrath. Brian McGrath. Lag-iarracht b'fhéidir ag Brian. Ní bhfuil sé chomh maith sin agus í déanta ansin ag Conor Dolan. Conor Dolan. Tá sé chuile áit an fear óg seo. Conor ag iarraidh Tom Brennan a aimsiú ach Tom Ní hé an ceann is sciobthaí a fuair sé agus faighte ag Tom ansin, déanta go deas ag Tom. Tom fós ag dul chun cinn. Bogann sé isteach sa spás ag Diarmuid Ó Dúlaing. Diarmuid Ó Dúlaing ag iarraidh sin a phiocadh suas. Fós ag imeacht Diarmuid ach an bhfuil siar ó thaobh an ceann sin ó chosantóirí Chontae na hIarmhí. Déanta go deas ag William ag an t-am sin ag Mikey Lynam. Mikey Lynam captaen na foirne. Bhfuil tá seans anseo ag Contae Bhaile Átha Cliath ach déanta go deas ansin ag Daniel Peel. Feall déanta ag Daniel Peel. Tá a deir an réiteoir agus Daniel Peel ag aimsiú an poc saor sin. Do Bhaile Átha Cliath agus ceann a bheas luachmhar roimh leath ama. Daniel Peel as na as Vincent's chomh maith agus, bhuel, poc saor agus Neil Hogan seo as Caisleán Cnucha agus a fuair sé ceann deas roimhe seo. Ní dóigh liom go mbeadh mórán stró ar fear Bhaile Átha Cliath 15 leis an ceann seo a chur thar an trasnán. Agus an clogad dearg ar Neil Hogan. Ardaithe, buailte go deas aige. Tá na foirne ar comhscór agus é déanta go deas aige ag Neil Hogan agus cé go bhfuil 34 nóiméad caite ar an gclog anseo i bPáirc Uí Chíosóg, níl tada idir na foirne díreach mar a thosaigh siad ar comhscór agus cé go bhfuil an scóráil íseal dháiríre, níl aon dabht faoi go bhfuil coimhlint ghéar feicthe againn anseo. An ceann gearr déanta ansin ach ní éiríonn le Mikey Lynam é sin a phiocadh suas ach éiríonn sé phiocadh suas an dara agus sin an imreoir breise anseo atá Contae na hIarmhí. Buaileann sé ceann mór millteach isteach sa lár. Déanta go maith ansin ag leaids cosantóirí Bhaile Átha Cliath agus déanta go deas ag Sam Carty. Sam Carty, oh botún déanta ag Sam. Sam díreach isteach fad le Brian McGrath. Brian McGrath, tabharfaidh sé pas láimhe ansin chomh fada le Éamonn ach ní éiríonn le Éamonn í phiocadh suas. Sí faighte anseo ag Mark Cunningham agus bhuel, poc saor eile faighte anseo ag Mark Cunningham agus b'fhéidir go an ceann sin bog go maith agus bhuel, cé go ndeacha Éamonn Cunneen agus Mark Cunningham b'fhéidir in adharca a chéile don liathróid sin. D'éirigh le Mark í a fháil agus déanadh an feall agus anois tá seans ag Éamonn Cunneen, captaen na foirne, agus 1, 2, 3 cinn faighte go dtí seo aige. Bhfuil sé in ann an ceathrú poc saor, 3 phoc saor aimsithe aige agus poc amháin 65. Maidir leis an ceann seo a aimsiú díreach ar líne 45 anseo. Agus ar aghaidh le dhul ar lúbadh, ardaíonn sé. Buailte, ú, buailte íseal ach go bhfuil sí sách ard, déanta go maith ansin ag Fionn Boyd. Agus Fionn Boyd déanta go maith ansin agus poc 65 mar sin beidh seans eile ag Éamonn Cunneen an ceann seo a chur leis an trasnán. Déanta go maith mar deir mé ag Fionn, gur shocraigh sé síos b'fhéidir théis an botún a rinne sé sa gcéad cúpla nóiméad ach cén fáth nach mbeadh agus an fuacht atá anseo in aimsir na Nollag agus tá mé cinnte mbeidh roinnt de na leaids seo Dhul isteach ar scoil maidin amárach agus seachtain fágtha acu ar scoil agus beidh siad ag súil le dhul isteach ar scoil a rá leis na leis na scoláirí eile agus na múinteoirí dar ndóigh go bhfuil cluiche craoibhe gnóite acu thar an deireadh seachtaine agus go mbeidh siad ag imirt arís go luath agus go mbeidh siad ag imirt arís an chéad seachtain eile agus nach iontach an rud é do na himreoirí óga seo a bheith ag imirt sa gcraobh seo. Seo d'Éamonn Cunneen, fear atá théis sárchluiche a imirt i lár na páirce, caiptín na hIarmhí, fear Ráth Fhearnaí. Bhfuil sé in ann Contae na hIarmhí a chur ar ais chun cinn agus buailte ar leath ama? Éamonn, leis an stíl difriúil atá aige, leis na pocanna níos faide amach, an poc 65, eisean buailte go láidir aige, bhfuil sí buailte sách cruinn aige? Tá sí sin buailte sách cruinn. Sin cúilín gleoite ar fad. Bhuel, fuair sé an dara iarracht agus é déanta go maith aige agus muid ag tarraingt isteach ar leath ama agus leath ama sroichte againn anseo i bPáirc TEG Cusack agus, bhuel, níl aon dabht faoi, cluiche iontach feicthe againn. Tá Contae na hIarmhí ag gnóthachtáil go dtí seo. 1-4 atá Contae na hIarmhí, 0-6 atá Baile Átha Cliath agus an cúl sin ag tíocht laoch Chontae na hIarmhí, Mark Cunningham leis an gcúl sin agus má tá aon laoch, dar ndóigh, má tá aithne agat ar aon imreoir a chuidigh ina bpobal nó ina bparóiste i rith paindéim Covid-19, is féidir iad a ainmniú trí dhul isteach i suíomh idirlín Electric Ireland, sin www.electricireland.ie forward slash minor awards agus is féadfaidh sibh iadsan a ainmniú. Tá na laochra amuigh ar an bpáirc go dtí seo agus an dá fhoireann ag imirt go maith. 1-4 atá ag Contae na hIarmhí, 0-6 ag Baile Átha Cliath ag leath ama. Agus an stíl seo aige, seasann sé siar, breathnach anuas, Gizzy Ling fadó, Éamonn ag ardú, Éamonn ag bualadh, bhfuil sé in ann í a chur thairis an trasnán? Tá Éamonn sásta leis, tá sí sin seolta thairis an trasnán agus tá an imreoir baile. Bhuel, ní an áit is fearr poc seasta a thógáil ach gotcha, buail sin ceann álainn ag Éamonn, b'fhéidir go raibh sí rófhada, sin ceann álainn ar fad agus an cúl báire Fionn Boyd am ag fear na gCrócaigh agus isteach sa Diarmuid fós ag imeacht, Diarmuid Ó Dúlaing fós taobh istigh, tá Neil Clerkin taobh istigh, bhfuil sé in ann Neil Clerkin a phiocadh amach, tití uaidh chéad uair, tití uaidh an dara, blocáil iontach déanta ag Seán Leach ansin, blocáil iontach déanta ag Seán Leach. Tom Tom Brennan, Tom Brennan, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo do Bhaile Átha Cliath? Bhuel, b'fhéidir go. go bhfuil sé ag dul chun cinn. Tom Brennan, bhfuil sé in ann an pointe a aimsiú do Bhaile Átha Cliath faoi dheireadh? Tá sé in ann agus an chéad chúilín aimsithe aige. Dul chun cinn. Tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil feall déanta ar Jamie McGrath? Níl, deir an réiteoir. Tá riail na buntáiste anois aige. Faighte anseo ag Tom Brennan. Bhfuil Tom Brennan in ann chun thairis an trasnán? Tá Tom Brennan in ann í sin a chur thairis an leathchúlaí láir Bhaile Átha Cliath. Siod é, siod é Tom Brennan. Tom Brennan ag dul chun cinn. Dúirt Tom Brennan faoi chúilín. Dúirt sé faoina tríú cúilín. Bhfuil Tom in ann í sin a sheoladh thairis an trasnán? Tá Tom Brennan in ann í sin a sheoladh thairis an trasnán. Leis na pocanna saor níos gaire isteach ná bhí aige leis an poc 65. Bhfuil sé in ann an toradh céanna a fháil? Éamonn ag cromadh, Éamonn ag bualadh agus í buailte thairis an trasnán agus an dara cúilín ar chéad uair. Tá McGrath taobh istigh, socraíonn sé na cosa, bhfuil sé in ann í sin a chur thairis an trasnán? Bhfuil sí thairis an trasnán? Níl. Mí-ádh ansin ceart ar Éamonn Cunneen mar shocraigh sé leo an pasáil ghearr seo a oibriú agus déanta go deas. Blocáil iontach déanta anseo. Bhfuil seans anseo ag Contae na hIarmhí le chúl? Bhfuil seans ar chúl? Tá sí sin báite i gcúinne na heangaí ag Mark Cunningham. Cinnte tá fear taobh istigh dhó, tá Diarmuid Ó Dúlaing taobh istigh dhó. Níl le Tommy a chur amach aige. Tom fós ag imeacht, Tom faoi bhrú. Á sin cosaint iontach déanta ansin. Sin sárchosaint ar fad. Teastaíonn scór anois ó Bhaile Átha Cliath, níl siad théis scóráil ón t-aonú nóiméad déag. Sin tréimhse beagnach 16 nóiméad leis an bpoc sos uisce ann. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin seolta. Déanta go deas ansin ag Neil Hogan. Leis na leaids eile ach ag imirt go maith. Go dtí seo, Jamie, buille ceann mór millteach i dtreo an chúil. Deir sí, bhfuil sí sách fada? Briseann sí i mbéal an chúil, sí sách fada ansin. Ó, déanta go maith ag Fionn Boyd ansin. Agus, bhuel, an fear cinn déanta ag iarraidh Danny Peel a aimsiú. Ní fhanann, ní fhanann le Daniel Peel í sin a aimsiú agus déanta go maith anseo ag Seán Leach. Ooh, sin greamú ard. Greamú ard ansin agus. Páirc na, ar Bhóthar na hUaimhe ansin. Agus cárta dearg, cárta dearg ag Jack O'Shea. Pas álainn ag Conor Dolan. Bhfuil seans anseo ag Luke O'Loughlin, fear na gCrócach. Bhfuil fear na Crokes in ann í a chur thairis an trasnán? Luke O'Loughlin. Níl, ar dheis agus ar fóraoil ag Luke. Mikey Lynam, Mikey Lynam, captaen na foirne. Bhfuil tá seans anseo ag Contae Bhaile Átha Cliath. Déanta go deas ansin ag Daniel Peel. Feall déanta ag Daniel Peel. Átha Cliath 15 leis an ceann seo a chur thairis an trasnán. Agus an clogad dearg ar Neil Hogan. Ardaithe, buailte go deas aige. Tá na foirne ar comhscór agus é déanta go deas aige. Leath ama. Éamonn leis an stíl difriúil aige leis na pocanna níos faide amach, an poc 65, eisean buailte go láidir aige. Bhfuil sí buailte sách cruinn aige? Tá sí sin buailte sách cruinn. Sin cúilín gleoite ar fad. Bhuel. Agus an dara leath agus ionadaí ag teacht isteach anseo do Chontae na hIarmhí agus isteach sna cúlaí ag teacht isteach sin Cúlann Dowd, Cúlann Dowd ag teacht isteach. Níl mé cinnte go díreach cé atá théis an pháirc a fhágáil go dtí seo ach déanfaidh muid seic air sin i gceann píosa. Ceapaim go bhfuil sé ag teacht isteach b'fhéidir in áit Cian McCarthy. Déanfaidh muid seic air sin ach bhuel an dara leath agus ná ná dearmad go bhfuil Contae na hIarmhí chun cinn 1-4 in aghaidh 0-6 agus Sea, Cian. Cian McCarthy agus bhí ar chárta buí dháiríre agus bhí sé ag streachailt b'fhéidir ar Tom Brennan ansin agus Cúlann Dowd tagtha isteach agus an réiteoir sásta leis an liathróid a chaitheamh isteach dar ndóigh Bleá Cliath síos go 14 fhear freisin sa dara leath seo agus bhuel an ghaoth sin b'fhéidir bheadh ag tabhairt cúnamh do Bhleá Cliath níl sé chomh láidir is a bhí sé sa gcéad leath. Sliotar caite isteach i lár na páirce déanta go deas ag Peter Clarke. Peter Clarke ag bogadh ar aghaidh. Peter Clarke faoi bhrú ag Conor Conor Doran agus déanta go deas ansin ag Conor Dolan agus bhuel sin sár-shampla go sár-ghreamú ansin ag Conor Dolan agus bhuel poc saor anseo ag Bleá Cliath leis na foirne b'fhéidir a chur ar chlár ar chomhscór agus Neil Hogan atá théis na pocanna saor a thógáil leis an cúpla ceann deireanach agus seas sé siar siar i líne féin díreach taobh eile den lár na páirce mar a fheiceann sibh agus níos gaire go líne 65 féin ach tá sé i lár baill Agus cheapfainn go mbeidh sé, b'fhéidir, sách fada, mbeidh sé sách cruinn, sin í an cheist. Neil Hogan ag buille, ag ardú, tá sí sin sách fada, bhfuil sí sách cruinn? Níl, tá sí imithe ar chlé agus ar fóraoil agus Contae na hIarmhí fós chun cinn. Agus fós chun cinn agus tá siad ag imeacht anseo. Jack Hagan, an ceann seo a thógáil. Jack ag buille fada le Mikey Lynam. Mikey Lynam faoi bhrú ansin agus Bleá Cliath ag brú suas ar Chontae na hIarmhí. Jamie Mulkerrins faoi bhrú. Jamie ag dul síos ar liathróid agus bhuel Jamie ag déanamh go deas ansin, déanta go hálainn ag Jamie Mulkerrins. Sin sár-imirt ag an leathchúlaí. Cúlann Dowd. Cúlann Dowd. Ceann mór millteach ag Cúlann. Déanta go deas ag Cúlann ansin. Díreach anois an chéad ghreamú a fháil istigh sa gcluiche seo. Bhfuil sé sin, bhfuil Danny McCormack in ann í seo a phiocadh suas. Danny fós ag imirt deireadh. Darragh McCormack thar an trasnán. Sin cúilín iontach ag Darragh McCormack ansin. Darragh McCormack, fear Clann na nGael agus bhfuil an modh díreach ag ag leaids leaids na hIarmhí ansin agus bhuel níl aon dabht faoi gur oibrigh sé sin dhób agus bhris an liathróid agus déanta go hálainn ansin ag Darragh McCormack, fear Clann na nGael. An liathróid mór ard ag an ag an fear a tháinig isteach. Sin cúilín Dowd sa gcéad leath. Déanta go deas ansin ag lánchúlaí na hIarmhí, Jamie Mulkerrins. An liathróid i lár na páirce. Bulcín imreoirí, cúpla duine imithe isteach. Tá sí faighte ansin ag fear foireann chúil. Sin Mark Cunningham. Mark fós dul chun cinn. Bhfuil feall déanta ar Mark? Tá feall déanta ar Mark. Riail na buntáiste. Tá sí faighte anseo ag Brian Gaffney. Deir Brian Gaffney faoi na postaí. Bhfuil sí sin thairis an trasnán ag Brian Gaffney? Níl. Agus, bhuel, bhuel, an riail na buntáiste ag Contae na hIarmhí ach, bhuel, ní raibh an bainistíocht an-sásta leis sin mar thug Brian Faoi na postaí agus an ceart ar fad aige ach ní raibh sí chur thairis an trasnán. Cúl báire anois, Fionn Boyd an t-am seo agus an ghaoth ina seolta an t-am seo ach b'fhéidir mbeidh sé deacair air agus an ceann sin imithe amach an taobh líne agus an poc sleasa a bheas ann. Sé Peter Clarke a thógfas an ceann seo. Fear Castletown Geoghegan agus an meascán deas clubanna anseo ag an dá fhoireann idir Baile Átha Cliath agus Contae na hIarmhí. Agus Peter ag lúbadh síos ansin agus ag iarraidh paiste beag deas a fháil leis an ceann seo a ghearradh dhó féin. Peter Sin ceann álainn ansin ag Peter Clarke ansin bhfuil sé in ann fear ainmneach ní hé tá sé in ann Paddy Doyle agus Paddy Doyle anois agus Paddy Doyle feall déanta ar Paddy Doyle agus bhuel Paddy Doyle mar dhéanach leathchúlaí láir maith léamh na himeartha agus an ceann sin léite aige agus í pioctha suas aige agus feall déanta aige Paddy ag iarraidh luas a chur isteach mar níl aon dabht faoi Bleá Cliath a tháinig ar ais go maith an chéad cúpla 3 nóiméad nó 4 nóiméad a bhí Contae na hIarmhí chun cinn ach ní raibh leo Ach cúpla scór a aimsiú as pocanna saor agus botún déanta ansin ag Paddy Doyle agus imithe amach poc sleasa agus beidh sé deacair ar Bhaile Átha Cliath, cé go bhfuil an ghaoth ina seolta acu. Ná dearmad gur chaill siad Jack O'Shea sa gcéad leath le cárta dearg agus cuirfidh sé sin isteach ar aon fhoireann. Agus an poc sleasa anseo ag Seán Leach, Seán Leach, fear a bhí ag imirt sna tosaithe inné i bPáirc Tailteann ach déanta go deas ansin ach ní éiríonn le Brian McGrath an ceann sin a choinneáil istigh ina lámh agus an fuacht sin, tá sé fuar, tá sé tirim anseo ach tá sé fuar agus botún eile déanta anseo ag Baile Átha Cliath agus b'fhéidir botún beag ansin ag Conor Dolan, b'fhéidir gur cheart dó soicind a thógáil, am a thógáil, poc sleasa a thógáil i gceart, sin atá Peter Clarke ag déanamh anseo agus eisean ag tógáil am anseo taobh eile den pháirc, 65 slat amach. Peter, déanta go deas. Á, sin ceann álainn isteach sa spás ansin ag Peter Clarke. Déanta go deas ansin. Liathróid isteach i dtreo Darragh McCormack. Darragh McCormack déanta go maith. Darragh McCormack déanta go hiontach. Bhfuil sé in ann pas a chur isteach? Níl sé in ann. Bhrisfidh sí, mbrisfidh sí go leaids na hIarmhí? Ní bhrisfidh. Agus déanta go maith ansin ag Céileach Conor Dolan. Conor Dolan. Ag imirt thar cionn anseo. Conor Dolan. Déanta go deas aige. Ar rothar aonair. An flick pass deas déanta ansin. An brick flick mar a dhéanfadh. An Brick Walsh agus Port Láirge dar ndóigh ag imirt cluiche ceannais na hÉireann an tráthnóna seo. Aodh Ó Súilleabháin. D'éirigh sé faoi na postaí. Aodh Ó Súilleabháin. Tabharfaidh sé. Ach ar chlé, comhimirt deas déanta ag leaids na hIarmhí ach roimhe sin ach leaids Bhaile Átha Cliath ach Aodh Ó Súilleabháin, fear Ballyboden, á chur ar chlé agus ar fóraoil ach mar go maith tógtha le imreoir uimhir 5 Bhaile Átha Cliath sin ach Conor Dolan. Ag imirt thar cionn. Ach sé fear eile atá ag imirt go maith go dtí seo, Jack Geoghegan. Níor buaileadh fós é. Déanta go deas. Déanta b'fhéidir botún ansin agus brú a chur air an t-am sin ar David Weir. David Weir. Buaileann David Weir thar an taobhlíne agus bhuel déanta go maith ansin ag Tom Brennan. Tom Brennan ag cur brú ansin. Déanta go deas. Ó, tá sí ró, níl sí sách fada. Níl sí sin cinnte sách fada agus sin é. Botún déanta ansin. Poc sleasa ag Aodh Ó Súilleabháin ag iarraidh a thógáil sciobthaí ach níor theangaigh sé agus dháiríre an puiteach sin b'fhéidir cur as dhó. Agus poc puiteach cur as dhó ní aon dabht faoi ach Tom Brennan phioc sé suas é agus ceann de lucht leanta anseo Bhaile Átha Cliath ag labhairt leis an taobh líne, an fear taobh líne ach ní aon dabht faoi gur an cinneadh ceart a bhí ann. Ní dheachaigh sé 14 slat ná gar dhó. Déanta go deas ansin ag Sean Leach. Isteach sa spás anseo ag Darragh McCormack. Darragh, á, sin scil álainn ansin ag ag Darragh McCormack. Darragh McCormack fós ag imirt. Á, sin scil iontach é féin ag Sean Gallagher. Greamú déanta. Sin babhta deas álainn idir an dá imreoir le bheith féaráilte. Díreach ar an talamh ansin a rinne Darragh McCormack. Rinne sé go hálainn ach tháinig lánchúlaí Bhaile Átha Cliath, sin é fear Naomh Barróg, Sean Gallagher ar ais agus rinne sé greamú deas ach poc 65 a bheas ann. Poc 65 anseo ag Éamonn Cunneen, caiptín na foirne agus an mar atá sé feicthe an stíl difriúil aige leis na pocanna 65 mar atá aige leis na pocanna níos gaire don chúl ach ag bualadh isteach i dtreo cúl Dunnes Stores. Tá mé cinnte go bhfuil cleachtadh aige ag fear Ráth Fhearnaí ar an bpáirc seo agus beidh sé ag súil leis an ceann seo. Ní an ceann, ní an ceann éasca é ná tada dhá thabhairt. An-ghar don taobhlíne anseo. Agus an stíl sin, mar a bhí mé a rá, stíl cineál cosúil le Gizzy Ling fadó a bhíodh aige. Bhí Gizzy féin go maith do chontae Loch Garman, bhfuil Éamonn go maith, bhuel tá sé ag imirt go maith go dtí seo, tá sí sin ag breathnú go maith, tá sí sin go hálainn ar fad ag Éamonn Cunneen agus, bhuel, Éamonn Cunneen, tá sé ag imirt thar barr ar fad agus níl aon dabht faoi go bhfuil siad ag imirt go maith agus dhá chúilín faighte anois ag contae na hIarmhí. Ó tús an dara leath sin agus mar sin, cúilín inspioráideach ag captaen na foirne, níl 's a'm céard é an Sean Leach iontach, déanta go maith ag Neil Clerkin agus blocáil déanta ag Neil Clerkin ach faighte an poc trasna anois ag Sean Leach. Sean Leach anois agus fágtha sé ag Peter Clarke, cúpla ceann deas buailte ag Peter Clarke, níl aon dabht faoi. Agus, bhuel, déanta go deas anois Peter Clarke, an an ceann seo a shocrú síos féin. Peter an bhfuil sin ceann deas buailte ag Peter ach léite go deas ansin ag Paddy Doyle ach fágann Paddy Doyle fágann sé fada le fear ag an cluiche maith sin Sean O'Brien Sean O'Brien faoi bhrú ansin ag beirt nó triúr de leaids na hIarmhí sí fós fágtha istigh fós fágtha istigh bhfuil an liathróid amach tá deir an réiteoir agus poc sleasa a bhí ann do Bhaile Átha Cliath agus anois Paddy Doyle ag iarraidh luas a chur leis an gcluiche seo agus ag iarraidh tús a chur leis ach b'fhéidir go mb'fhearr dhó am a thógáil. Ní raibh ach cúl idir na foirne agus mar a fheiceann sibh an dromchla b'fhéidir níos measa an taobh seo den pháirc agus ní an ceann botún eile déanta aige an ceann le poc sleasa ansin agus ní an ceann is fearr le an bhróig ansin a bhuaileann Éamonn Cunneen. Bhuel tá sé in ann an fear sin in ann a dhéanamh chuile chuile chaoi. Taobh na láimhe deise leis an gciotóg lena bhróig leis an gciotóg a bhuail sé an ceann sin agus ceann mór millteach buailte ansin ag Conor Conor Dolan Conor Dolan i dtreo an chúil. Conor Dolan ag iarraidh aimsiú ach sí faighte anseo ag Jamie Mulkerrins. James Mulkerrins. Jamie fós ag imeacht. Jamie isteach i lár baill. Ceann dainséarach déanta deas ag Peter Clarke. Peter Clarke. Ó Peter Clarke faoi bhrú ansin ag Tom Brennan. Tom Brennan ag cur brú air. Sleamhnaíonn ceann de na himreoirí agus í faighte anseo ag ag James O'Brien. James O'Brien ag Neil Clerkin. Neil Clerkin. Tá sí seans anseo ag Baile Átha Cliath. Diarmuid Ó Dúlaing agus í báite ag Diarmuid Ó Dúlaing agus, bhuel, sin cúl ag Baile Átha Cliath. Neil Clerkin tabhairt faoi postaí ach Diarmuid Ó Dúlaing, fear na Commercials, dhá bá go coinneáil díreach chuir sé isteach idir an dá chois ar Jack Geoghegan agus dháiríre ní raibh mórán seans ag Jack Geoghegan le bheith féaráilte dhó mar bhris an liathróid ag sleamhnadh cosantóirí an hIarmhí. Bhuel, an dtabharfaidh sé sin misneach go leaids Bhaile Átha Cliath? Tá na foirne ar comhscór anois i lár na páirce anois seans anseo ag uimhir 5 Contae na hIarmhí. Sin é Danny McCartan. Danny McCartan, fuair sé cúpla cúilín do na peileadóirí inné. Isteach i dtreo Darragh McCormack. Darragh McCormack ag iarraidh lámh a chur suas ach ní éirigh leis an ceann sin a aimsiú. Bhí sé cúpla ceann a aimsiú go dtí seo. Déanta go deas anois agus seans anseo ag Conor Dolan í a bhualadh amach. Conor ag breathnú chun cinn. Conor faoi bhrú agus leathbhlocáilte agus ní hé an ceann is fearr a bhuail Conor Dolan tráthnóna seo agus ó, Darragh McCormack, bhuel, ní aon dabht faoi. Feall ansin. Feall cinnte. Cé go bhfuil sé gualainn air, bhuel, ní raibh an liathróid gar ná tada cosúil leis agus ní raibh sé ag breathnú ar an liathróid fiú amháin agus, bhuel, botún b'fhéidir déanta ag Sam Carty agus poc saor éasca go maith anois a bheas ann ag Éamonn Cunneen. Agus ach an cúl sin ag Diarmuid Ó Dúlaing, cúl sa gcéad leath ag Mark Cunningham, ach Diarmuid Ó Dúlaing, nuair a fuair sé an seans, chonaic muid sa gcéad leath gur chruthaigh sé cúpla seans, ach nuair a fuair sé an seans, bhuail sé íseal é agus bhí sé chomh gar do chorp Jack Geoghegan nár thug sé seans dhó i gcúl na hIarmhí. Seo é seans an fear lár páirce, an naoscaire Éamonn Cunneen. John Ann, Contae na hIarmhí a chur chun cinn arís. Ardaíonn sé, buaileann sé agus é buailte go deas aige thar an trasnán agus sin freagra deas ag leaids na hIarmhí ar ais agus ní mórán scóráilte acu go dtí seo ón imirt ach is cuma tá siad aon chúilín amháin chun cinn, 1-7 nó 1-6. Briseadh lár na páirce ansin agus í faighte ag Brian Gaffney. Brian Gaffney ag iarraidh pas a chur chun cinn. D'éirigh leis í a chur amach. Bhfuil siad in ann Éamonn Cunneen in ann tabhairt faoi faoi na postaí. Éamonn Cunneen! Ó hó hó! Sin cúilín álainn ag Éamonn Cunneen. Bhuel dhún sé a dhorn agus b'é rinne sé an fist bump mar bhí 's aige go maith go raibh sí seolta thairis an trasnán aige agus bhuel tá sé ráite agam go minic, cúilín inspioráideach ag captaen na foirne. Tá sé ag imirt ar fheabhas anseo. go Contae na hIarmhí agus níl Bleá Cliath dháiríre in ann srian a choinneáil leis. Siod é Conor, Conor, Conor Dolan ag imirt go maith do Bhleá Cliath faoi bhrú ansin ag Conor Dolan agus an poc amach gearr ach nó nach bhfuil acu ach 14 fhear faighte anseo ag David, David Williams, David Williams tabharfaidh sé faoi na postaí ach bhuel lag-iarracht an ceann sin agus imithe ar dheis agus ar fóraoil an t-am sin. An cúl báire Fionn Boyd ag cuartú sliotar, fear Kilmacud Crokes, Fionn a dhá bhualadh b'fhéidir ard. Isteach sa spás ansin a bhfuil an Fionn déanta go deas. Ó, titeann sí amach as lámh Neil Hogan ansin agus arís sé fear lár páirce, an fear eile lár páirce, sin é Mark Cunningham, fear an chúil, Mark faoi bhrú ag triúr, déanta go maith ansin ag Aodh Ó Súilleabháin, Aodh Ó Súilleabháin ag iarraidh an liathróid sin a phiocadh suas, bulcín imreoirí agus Seán Leach imithe isteach, sé Seán Leach, fear an bindealán ar a lámh, a phiocann suas Tom Brennan, cuir brú air agus, bhuel, faighte ar ais ansin ag Tom Brennan agus poc saor a bheas ann. B'fhéidir go mbeadh Seán Leach níos fearr as anois. Ag bogadh siar. Agus Paddy Doyle a thógas an ceann seo. Paddy Doyle á shocrú féin síos. Paddy tá sé ag dul siar. Tá dóigh Bleá Cliath gan an caiptín Andrew Keegan atá gortaithe agus an cruciate agus le cúnamh Dé is gearr go mbeidh sé ar ais. Sár iománaí atá go leor daoine ag caint air i mBleá Cliath. Déanta go deas ansin ag Paddy Doyle. Faighte anseo ag Tom Brennan. Tom Brennan, d'fhuair sé faoi na postaí. Tom ag breathnú chun cinn. Tá ag cuartú poc saor. Ní éiríonn leis an poc saor sin a fháil agus déanta go maith anseo. Sí briste anseo ag Neil Clerkin. Ryan le Neil ag phiocadh suas. Bhfuil feall déanta ar Neil? Níl, deir an réiteoir. Briste sí amach agus faighte go deas ansin ag Warwick Kirby. Warwick Kirby go Chontae na hIarmhí agus, bhuel, poc amach a bheas ann agus 22 anseo. Siod é Seán Purcell anseo as Cumann na gCrócach chomh maith. Seán Purcell ag teacht isteach. Deartháir leis a d'imir faoi aois go Bhaile Átha Cliath sa pheil, dar ndóigh, Seán Purcell agus beidh sé ag súil le rud éicint difriúil a thabhairt anseo go thosaithe Bhaile Átha Cliath, Seán ag teacht isteach as Kilmacud Crokes. Seán ag teacht isteach, níl muid cinnte cé atá ag teacht amach go dtí seo. Ceapaim ceann de na cúlaithe, sé Sam Carthy atá ag teacht amach agus Sam Obair mhaith déanta ag Sam Carthy ach Seán Purcell atá ag teacht isteach, uimhir a 22, tiocfaidh Seán isteach sna tosaithe. Agus Diarmuid Ó Dúlaing istigh mar lántosach anois agus an poc amach tógtha ag an taobh eile den pháirc. Déanta go maith é an t-am sin ag uimhir 2 Bhaile Átha Cliath, sin é Seán O'Brien. Seán O'Brien anois, seo é fear a luas faoi Conor Dolan. Conor Nolan isteach sa spás. Bhfuil sé ag iarraidh Diarmuid Ó Dúlaing a aimsiú? Tá sé ag iarraidh Diarmuid Ó Dúlaing. Preabann sí isteach go Ó Dúlaing. Bhfuil Ó Dúlaing in ann casadh? Ó, déanta go deas ag Diarmuid Ó Dúlaing. Tá Diarmuid Ó Dúlaing taobh istigh. Tá sé éalaithe taobh istigh. D'iarr sé faoi chúl, d'iarr sé faoi na postaí, d'iarr sé faoi chúilín. Buille deas isteach sa spás ansin agus í sin seolta go deas ag Daniel Peel. Daniel Peel, b'fhéidir go raibh leathsheans ag Bleá Cliath ar chúl ach Daniel Peel á chur thairis an trasnán. Sin cúilín deas ag an dá fhear sa gcoirnéal ag obair as lámh a chéile agus Diarmuid Ó Dúlaing atá aon uair atá Ó Dúlaing in ann an tseilbh a fháil tá sé ag breathnú contúirteach. D'éalaigh sé taobh istigh ach b'fhéidir go raibh cosaint mhaith ansin ag Contae na hIarmhí. Liathróid amach Daniel Peel thairis an trasnán, poc amach tógtha. David Weir, ceann mór millteach ard ag iarraidh Cunneen a aimsiú, Cunneen, ní éiríonn leis an ceann sin a aimsiú, faighte anseo ag Mark Cunningham, Mark Cunningham thar an an tabhairt faoi na postaí, Cunningham, bhí sé díreach b'fhéidir go nach raibh sé chomh cothrom is a d'fhéadfadh sé agus Cunningham ar dheis agus ag fóraoil agus an luas anois ag ardú, 1 8, 1 7. Bleá Cliath, 14 fhear ach an ghaoth ina seolta acu sa dara leath. Fionn Boyd, fear eile as na Crócaigh, buille dhá mbualadh amach fada le Aodh Ó Súilleabháin. Aodh Ó Súilleabháin ag dul suas. Déanta go hálainn ag Seán Leach. Sár-choimhlint ansin san aer ag Seán Leach ach blocáil iontach déanta ag ag Luke Ó Lochlainn ansin go Bhaile Átha Cliath. Í faighte anseo ag Mark Cunningham. Mark Cunningham, tá sé faoi bhrú. Mark siar. Caitheann sé siar taobh mícheart é. Déanta go maith ansin ag Cúilín Cúilín Dowd ansin agus, bhuel, cuireann sé amach go taobh líne agus poc seasamh a bheas ann go Bhaile Átha Cliath. Agus socraigh siad síos, lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath, socrú síos, níl aon dabht faoi. Go b'in an comhairle is fearr do na leaids óga seo agus Neil Clerkin a thógas an ceann seo. Neil ag baint am anois as seo go bhfeicfidh sé an í a shocrú isteach in áit deas. Clogad dubh agus an grip oráiste ag Neil. Neil Clerkin. Buille go deas sin ceann álainn ag Neil, bhfuil sí sách fada, briseann sí i mbéal an chúil. Déanta go deas ansin ag Diarmuid Ó Dúlaing. Ó Dúlaing, d'iarr sé faoi chúl arís. Diarmuid Ó Dúlaing, á, déanta go maith ansin ag Jamie Mulkerrins ansin, lánchúlaí. Jamie Mulkerrins déanta go maith. Diarmuid Ó Dúlaing, bhuel, má bhfuil an fear seo seans, tá sé déanamh go maith ach tá Jamie déanamh go maith ansin mar lánchúlaí maith ag tabhairt agus an réiteoir ag rá go ndéanadh blocáil ar an gcosaint sin mar sin. Is poc seasamh a bheas ann do Chontae na hIarmhí agus lucht leanta Bhaile Átha Cliath ag impí orthu coinneáil ag obair. Is gearr go mbeidh briseadh uisce againn arís sa dara leath anseo. Agus níl aon dabht faoi, níl mórán idir na foirne. Cuimhnigh go bhfuair Contae na hIarmhí an ceann is fearr ar Cheatharlach le aon chúilín amháin chomh maith, siar ar an seachtú lá déag de mhí Dheireadh Fómhair. Chéad cluiche ag Bleá Cliath, níl sé éasca gan dabht. Peter Clarke ag bualadh an ceann seo. Sin ceann eile álainn buailte ag Peter Clarke ach níl ach fear amháin sin i lár na páirce ag Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen ach í déanta go deas ag Paddy Doyle. Paddy Doyle isteach sa spás ag Paddy Doyle ag iarraidh Diarmuid Ó Dúlaing a aimsiú. Diarmuid déanta go deas ag an chéad chéim. Ní fhaigheann sí phiocadh suas faoi bhrú ansin ag Mikey Lynam agus an iomarca brú ag comhchaiptín na hIarmhí agus Diarmuid Ó Dúlaing. Má éiríonn leis an liathróid a fháil, fear na Commercials ach Paddy Doyle ansin chonaic sibh an pas isteach sa spás, phreab sí amach os cionn tosaí Bhaile Átha Cliath agus tá seans anseo ag fear óg Castleknock anois an cúilín seo a aimsiú le Baile Átha Cliath a chur ar chomhtharrac arís. Neil Hogan dhá socrú síos, níor theastaigh an tuilleadh uaidh sa dara leath go dtí seo. Cúpla anáil mór tógtha isteach aige lena fhéin a shocrú síos. Agus í ardaithe aige, buailte aige, tá sé féin sásta leis agus cén fáth nach mbeadh, mar tá sí sin imithe thairis an trasnán agus, bhuel, sin cúilín deas, 2 chúilín anois as Baile Átha Cliath agus na foirne ar comhscór agus níl mórán idir na foirne seo agus Neil Hogan leis an cúilín sin. 1, 8, 1, 8. Is gearr go mbeidh muid ag dul ag an tobar leis an deoch uisce a fháil ach tá sí faighte ansin ag fear a thug uaidh an poc saor. Sin é Mikey Lynam. Mikey Lynam ach ní aon teagmháil iontach a rinne Mikey agus faoi bhrú ansin ag Daniel Peel. Agus, bhuel, cé gur poc sleasa atá ann, Baile Átha Cliath ag iarraidh a thógáil sciobthaí ach an sos uisce anseo agus, bhuel, níl tada idir na foirne seo, 1, 8 nó 1, 8. Níl aon dabht faoi gur chuir Contae na hIarmhí tús níos fearr leis an dara leath agus nach iontach gur fuair Darren McCormack cúilín iontach ar fad nuair a bhuail sé an liathróid san aer agus ansin Éamonn Cunneen le poc 65, Éamonn Cunneen arís le poc saor agus 3 chúilín aimsithe go dtí seo sa dara leath féin ag Éamonn Cunneen ach déanta go maith aige ach Diarmuid Ó Dúlaing leis an gcúl sin agus níl aon dabht faoi cúl a theastaigh ó Bhaile Átha Cliath ní raibh siad théis scóráil go dtí sin sa dara leath ach Daniel Peel le cúilín deas agus Neil Hogan le poc saor fágáil go bhfuil na foirne ar comhscór 1, 8 in aghaidh 1, 8 agus bhuel tá an dá fhoireann seo ag tabhairt chuile shórt agus ag tabhairt chuile shórt as a gcorp ach cé a bheas ina laoch sa gcluiche seo? Tá 15 nóiméad nó mar sin fágtha againn dar ndóigh má tá aon imreoir a chuidigh lena chlub, lena phobal nó le aon duine eile i rith paindéim Covid-19 is féidir iad a ainmniú mar Electric Ireland Minor Star Special Awards atá Electric Ireland ag déanamh urraíocht air agus féadtar dul isteach ar an suíomh idirlín www.electricireland.ie forward slash minor awards agus má tá imreoir nó duine óg nó aon duine a thug, imreoir óg a thug cuidiú dá phobal, dá pharóiste, dá chlub nó aon duine eile a thug siad cúnamh dhó i gcaitheamh an paindéim is fiú go mór iad a ainmniú agus nach iontach an deis é sin do dhuine óg a rinne rud eicínt ar son a gclub, gcumann agus a pharóiste a ainmniú agus dhul isteach ag electricireland.ie forward slash minor awards. Bhuel, tá 16 nóiméad nó mar sin b'fhéidir idir muid agus críoch an chluiche seo, cé a bheas ina laoch, ní amháin don pharóiste, an don chlub ach don contae anseo idir Baile Átha Cliath agus Contae na hIarmhí, 1-8 an taobh agus níl aon rud idir na foirne seo, níl aon dabht faoi agus tá cuid de na hiománaí seo ag seasamh amach go mór mór sa gcluiche seo. Conor Dolan do Bhaile Átha Cliath ag imirt ar fheabhas ansin ag uimhir 5, Diarmuid Ó Dúlaing, b'fhéidir a bhí ciúin sa gcéad leath, ní raibh sé mórán seansanna i gcoinne na gaoithe ach an cúl sin, nós dhéanfadh Corner forward maith ar bith dhá neadú san eangach nuair a fuair sé an deis agus cúpla seans cruthaithe aige chomh maith. Tom Brennan dar ndóigh fuair 1, 2, 3, 4 cinn, 3 cinn sa gcéad leath agus an taobh eile do Chontae na hIarmhí, níl aon dabht faoi ach Seán Leach ag imirt thar barr ag uimhir 6, Eoin Cunneen ag imirt thar barr ag uimhir 8 agus Mark Cunningham a fuair an cúl sin ag uimhir 9 ach Darren McCormack ag teacht isteach, imithe isteach mar lánthosach sa dara leath ag cruthú fadhbanna. Tiocfaidh muid ar ais an áit a bhí an poc sleasa ag Paddy Doyle taobh eile den pháirc. Agus Paddy ag iarraidh an ceann seo a thógáil. Bhfuil in ann Baile Átha Cliath b'fhéidir an rún a chur chun cinn sa gcluiche seo. Paddy buaite chun cinn agus an clog tosaithe anseo in athuair ag maor cúil agus an réiteoir. Paddy chomh bualadh isteach sa spás. Déanta go deas. Bhfuil sé in ann Daniel Peel a aimsiú? Déanta go deas ag Daniel. A deir Daniel faoi na postaí. Peel ag iarraidh faoi na postaí. Cé go bhfuil sé ag dul siar, bhfuil sé in ann í a chur thairis an trasnán? Níl. Agus b'fhéidir an cothromaíocht, bhí sé ag dul siar an t-am sin ag iarraidh tabhairt faoi na postaí. Ach rinne sé an rud ceart, fear Naomh Vincent's, agus, bhuel, thug sé faoi na postaí. Níor éirigh leis an ceann sin a aimsiú. Poc amach tógtha anseo ag Jack Geoghegan. Bhfuil sí sin rófhada ag Jack? Níl sí rófhada. Tá sí déanta go maith ansin ag Danny McCartan. Danny McCartan, tabharfaidh sé ceann isteach sa lár anseo. Déanta go deas aige. Bhfuil sé in ann Seán Leach a aimsiú? Níl sé in ann agus anois tá faoi bhrú ag Cúilín Dowd. Cúilín Dowd, déanta go maith ag Tom Brennan. Tom Brennan ag bogadh ar aghaidh. Tom faoi bhrú. Bhfuil Tom théis feall a dhéanamh liathróid. Níl fós ar an réiteoir. Faighte anseo ag Luke O'Loughlin. Luke O'Loughlin. D'iarr sé liathróid isteach chomh fada le Diarmuid Ó Dúlaing. Diarmuid Ó Dúlaing. Bhfuil sí seo in ann í a aimsiú? Diarmuid a dhul taobh istigh. Diarmuid taobh istigh go Mikey, Mikey Lynam. Diarmuid Ó Dúlaing. Bhfuil. Sábháil déanta ag an gcúl báire. Imithe chomh fada le Daniel Peel. Ó, botún déanta ag Daniel Peel agus bhain sé a shúil as. Bhí seans ansin ag Diarmuid Ó Dúlaing ar dtús. Botún déanta ag Jack Geoghegan, b'fhéidir, ach an botún déanta ag Daniel Peel. Ní raibh sé in ann teagmháil a dhéanamh léi. Anois tá seans ag an Iarmhí a dhul ar ionsaí. Seo é fear 40 slat. Seo é Warwick Kirby. Warwick Kirby. Cé atá taobh istigh dhó? Ní mórán de rogha. Caithfidh sé a dhul fada ag iarraidh Derek McCormack a aimsiú. Í sin léite an t-am sin ag Paddy Doyle. Paddy Doyle. Cúpla coisméig b'fhéidir tógtha aige. Isteach go lár na páirce. Neil Hogan. An naoscaire ó na pocanna saor. Neil fós ag imeacht. Bhfuil an iomarca céimeanna tógtha ag Neil? Níl, deir an réiteoir. Faighte ag iarraidh pas isteach fada le Aodh Ó Súilleabháin. Déanta go maith ansin ag David Weir. David Weir, feall déanta ag David Weir. Tá, deir an réiteoir. Agus David Weir déanta go maith agus, bhuel, bhí cúpla seans ag an dá fhoireann ansin. Agus tiocfaidh cé eile ach Éamonn Cunneen amach anseo, captaen na foirne. Siod an ceann is deacaire cinnte atá tógtha aige tráthnóna seo. Tá sé díreach mar a fheiceann sibh. Lár na páirce agus an réiteoir maor taobh líne ag rá leis dul siar cúpla coisméig eile. Agus an camán an camán dhá thriomú aige leis an tuáille. Agus bhuel tógfaidh sé staidéar ar an gceann seo i gcoinne na gaoithe isteach i dtreo Dunnes Stores. Cinnte go bhfuil daoine ag siopadóireacht an tráthnóna seo ach siod an ceann atá Tá Éamonn Cunneen ag iarraidh aimsiú ceann mór millteach déanta go maith ansin ag cúl báire Fionn Boyd déanta go maith aige. Briseann sí amach chomh fada leis David Williams. David Williams bhfuil sé in ann í a chur thar an trasnán? Tá! David Williams in ann Contae na hIarmhí a chur ar ais chun cinn. David Williams le cúilín deas ansin agus bhris an liathróid i mbéal an chúil. David Williams dul síos ar an liathróid agus níor choinnigh sé rud ar bith ach í a chur thar an trasnán agus bhuel tá Contae na hIarmhí ar ais chun cinn arís. 1-9. 9 1 8 agus Fionn Boyd anois tógann an ceann seo amach i dtreo lár na páirce. Briseann sí lár na páirce, tarraingíonn fear amháin ar an liathróid, sí faighte ansin ag Ó! Faighte ag Brian Gaffney agus, bhuel, bhí sé díreach amach os a gcomhair agus deir an réiteoir gur phioc sé den talamh. Níl fhios a'm, ní dóigh liom é, ní dóigh liom é agus d'fhéadfadh go buille cinniúnach, cinniúnach a bheadh ansin mar cheap mise go mb'fhéidir go mbeadh Brian Gaffney ceart ach an réiteoir ag rá nach raibh. Agus sin é atá i bhfeighil na feadóige agus Neil Hogan, tiocfaidh sé amach, bhuel, san taobh eile den pháirc a bhí Éamonn Cunneen, taobh eile den líne 65 féin, a mhalairt atá anseo ag Neil Hogan. Neil Hogan, clogad buí air, clogad dearg aige, tóigeáil dhá anall, a lúbadh, a piocadh, a buille, tá sí sách fada, bhfuil sí sách cruinn, tá sí sin ag breathnú ar chlé agus ar fóraoil agus, bhuel, iarracht mhaith ag an leaid óg mar tá sé sin píosa fada amach agus, bhuel, ní raibh leis ionadaí eile teacht isteach anseo go Chontae na hIarmhí, sin é uimhir a haon, David Moloney ag teacht isteach ar an bpáirc agus beidh na hionadaí seo tábhachtach mar tá an pháirc sin mar a fheiceann sibh, tá sé trom go maith. David Moloney ag teacht isteach agus cheapfainn go Mikey Lynam atá ag fágáil na páirce, an comhchaiptín agus bhuel Mikey, le bheith féaráilte dhó, fear a d'imir inné i bPáirc Tailteann, ní raibh sé éasca ach tá sárchluiche imeartha aige go dtí seo agus fear amháin atá a dhícheall déanta aige ó chontae. Thar an deireadh seachtaine agus beidh sé ag súil nach mbeidh an toradh céanna acu a bhí inné. Poc amach tógtha ag Jack Geoghegan. David Weir anois faoi bhrú. Ní éiríonn le David í a phiocadh suas an chéad uair. David fós ag imeacht. Daniel Peel sa treo air. Déanta go maith ag Daniel Peel. Ciceálann David Weir í chun cinn. Fós David Weir ag imeacht. Tá sé fós ag treabhadh leis. Déanta go maith ag Tom Brennan. Tom Brennan ag iarraidh an liathróid sin a phiocadh suas. Bulcaí na n-imreoirí anois agus an ruc tosaigh anseo. Bhfuil aon duine in ann í a phiocadh suas? Déanta go maith ag Peter Clarke. Peter Clarke ní éiríonn leis í a phiocadh suas. Faighte an t-am seo ag Warwick Kirby. Warwick Kirby chun cinn. Déanta go maith ag Warwick Kirby. Bhfuil sé in ann Darragh McCormack a phiocadh amach? Darragh faoi bhrú ansin ag lánchúlaí. Faighte ag Darragh McCormack. Tá Darragh McCormack istigh. Bhfuil sé in ann tabhairt faoi chúl anseo? Darragh McCormack. Á! Sábháil iontach déanta ag Fionn Boyd. Fionn Boyd ag déanamh sábháil iontach ansin. B'fhéidir gur cheart go Darragh McCormack dhul isteach beagán níos mó ach Fionn Boyd, bhuel níl aon dabht faoi, má éiríonn le Baile Átha Cliath an cluiche seo a ghnóthachtáil, beidh siad ag rá gon sábháil sin a rinne Fionn Boyd, fear Cill Mochuda Cróg, sábháil iontach ar fad. Choinnigh Darragh McCormack íseal é ach b'fhéidir gur cheart dó, b'fhéidir nach raibh fhios aige gur lánchúlaí Seán Gallagher théis sleamhnú agus, bhuel, sin seans agus an-seans. a bhí ag Contae na hIarmhí agus ionadaí teacht isteach anseo go Bhaile Átha Cliath, uimhir a 23, sin é Seán Cooney leis na Faughs agus Seán Cooney teacht isteach, uimhir a 23 agus déanfaidh muid seic cé atá théis an pháirc a fhágáil, Daniel Peel atá tagtha amach an t-am seo agus poc sleasa atá ann anseo go Chontae na hIarmhí agus sé ceann álainn sin ag ag ansin ag Contae na hIarmhí. Á, sin cúilín ar fheabhas ar fad! Bhuel, cé eile ach Éamonn Cunneen. Sin sár-chúilín ar fad. Dochreidte! Dochreidte ar fad. Poc sleasa ar fad ag Éamonn Cunneen agus, bhuel, b'fhéidir gur chaill siad seans cúpla soicind ó shin ach tá an fear seo in ann a dhéanamh bealach ar bith lena bhróig, lena chois, ón talamh, ó phocanna saora, ón imirt agus poc sleasa déanta chuile áit ag fear lár páirce Chontae na hIarmhí. Anois faighte anseo ag Seán Leach. Seán Leach. Ag léamh na himeartha, bhfuil sé faoi bhrú anseo ag Seán ag Seán Cooney, Seán Cooney ag cur bhrú air, Seán Leach fós ag imeacht, Leach ag imeacht le. leis ach cé ní duine ná deoraí ann ach leaids ach Luke Ó Lochlainn. Luke Ó Lochlainn fear Bhaile Átha Cliath. Luke Ó Lochlainn ag iarraidh Neil Clerkin a aimsiú. Neil Clerkin ag rás ansin le Danny McCartan. Danny McCartan, peileadóir eile a bhí ag imirt inné ar an Nua. Danny déanamh go maith isteach chomh fada le leathbhádóir a bhí ag imirt inné, Seán Leach. Seán Leach faoi bhrú. Caithfidh sé fáil réidh leis. Ar ais ag Danny. Danny é féin faoi bhrú. Ní le Danny phiocadh suas. Déanta go maith ansin ag Seán Purcell. Seán Purcell faoi bhrú. Brúnn sé an liathróid amach. Bhfuil sé in ann a phiocadh suas. Déanta go deas ag Peter Clarke ansin. Peter Clarke ag dul chun cinn. Peter Clarke suas an líne. Bhfuil sé in ann Brian Gaffney a aimsiú. Brian faoi bhrú. Brian ag cur a thúin amach ag iarraidh an liathróid sin a bhrú amach agus an corp sin a chur idir é féin agus tosach sin é Luke Ó Lochlainn. Luke Ó Lochlainn atá sár-choimhlint ansin. Luke Ó Lochlainn ag imirt ar aghaidh. Faighte ag Paddy Doyle. Paddy Doyle taobh eile den pháirc. Cuireann sé trasna an taobh seo ach sé Warwick Kirby ansin leis sin. Déanta go hiontach ag Warwick Kirby sin í a ghabháil san aer. Feall déanta ag Warwick Kirby agus, bhuel, sin greamú iontach déanta ag Warwick Kirby agus an bheirt acu ag teacht isteach le chéile agus, bhuel, Neil Clerkin, Neil Clerkin ansin agus ní éirigh leis an greamú a rinne William Kirby san aer. Ionadaí eile ag teacht isteach agus tá na hionadaithe ag teacht isteach anois go tiubh agus go tréan anseo agus uimhir 18 anois atá ag téamh suas do Chontae na hIarmhí, uimhir 18, sin é Cillian Bolger, Cillian Bolger atá ag teacht isteach. Cillian Bolger ag teacht isteach ach sé Jamie Mulkerrins a thógfas an ceann seo. Jamie, buail an ceann seo i dtreo Darren McCormack. Darren McCormack, déanta go deas, faighte ag Darren. Ní éireoidh sí phiocadh suas an chéad uair. Á, déanta go maith ansin ag Paddy Doyle agus, bhuel, b'fhéidir nár phreab sí isteach. i láimh Darragh McCormack an dara ach Darragh ag déanamh go maith chuaigh sé isteach sa líne lántosach déanta anseo anois ag James O'Brien James O'Brien ag imeacht leis bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí James O'Brien ó lár na páirce James O'Brien ó lár na páirce agus í seolta thairis an trasnán ó lár na páirce 1 9 1 10 cúilín maith ansin agus cúig nóiméad idir muid agus séideadh na feadóige agus cúilín deas ansin ag James O'Brien fear na Fág fear a bhí ar phainéal Bhaile Átha Cliath an bhliain seo caite. Agus, bhuel, tá Cillian Bolger ag teacht isteach, uimhir 13, sin é Brian Gaffney atá ag fágáil na páirce, fear Clonkill, obair déanta aige. Agus gan ach cúilín amháin idir na foirne. Déanta ansin go deas ansin a choinneáil leis taobh istigh ag Brian McGrath, ní éiríonn sí phiocadh suas agus í faighte ag Paddy Doyle. Paddy Doyle, breathnaigh sé taobh amháin lena chiotóg lena taobh láimhe clé ansin. Anois tá sí faighte ag Diarmuid Ó Dúlaing. Diarmuid Ó Dúlaing ach, bhuel, bhuaigh sé an rása idir é féin agus David Weir ach níor bhuaigh sé an rása idir é féin agus an puc agus an taobhlíne agus puc sleasa eile a bheas ann. Agus, bhuel, an cúilín iontach sin as puc sleasa a fuair Éamonn Cunneen cúpla soicind ó shin. Ní dóigh liom go dtabharfaidh Seán Leach faoi sin ach beidh sé ag iarraidh a chur fad is atá sé in ann. Agus Contae na hIarmhí fós chun cinn. Seán Leach déanta go deas aige. Sin scil atá feicthe go maith an tráthnóna seo. Déanta go maith ansin ag ag Brian McGrath ansin. Brian McGrath fós ag imeacht. Tá fear taobh leis. Sin é Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen a d'iarr sé faoi na postaí. Éamonn, ó blocáil iontach déanta ansin ag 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 Conor Dolan ansin agus í faighte anseo ag ag Bleá Cliath. Bleá Cliath anois bhfuil siad in ann an cluiche seo a fhreagairt. Déanta go maith ansin ag bhuel b'fhéidir go raibh sé ró ró-dhian ansin an t-am sin agus sin é Cualann David bhuel Cualann Dowd tharraing sé an liathróid. Tharraing sé an liathróid ach b'fhéidir go raibh sé beagáinín scaoilte. Chuir Tom Brennan suas a lámh ach Cualann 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 Dowd. Is go bhfuair sé cárta buí ach an réiteoir ag dul ag caint leis agus Cualann Dowd ní dóigh liom ní dóigh liom go bhfeicfidh muid cárta dearg anseo. Tharraing sé cinnte ar an liathróid agus rinne sé teagmháil leis an liathróid ach bhuel poc saor a bheas ann cinnte agus Tom Tom Brennan tá ag imirt go maith do Bhaile Átha Cliath. Tarraingt anall agus ag iarraidh ag caint leis an réiteoir agus cárta buí atá ansin ag Cualann agus Colin Dowd. Ach tá seans, an rud is tábhachtaí do Bhaile Átha Cliath, go bhfuil seans anseo ag Neil Hogan na foirne a chur ar chomhscór uair amháin eile. 1-10, 1-9. Agus an maor taobhlíne ag rá leis, dhul siar píosa beag eile. Tá sé níos gaire, bhí ceann thart ar 70 slat amach cúpla soicind ó shin ach an ceann seo Tá sé thart ar 60 méadar amach. Ag tarraingt an dhá anáil sin, dhá anáil mhór, agus á tharraingt isteach ag iarraidh an fhéin a shocrú síos. Níl dhá mholadh, Neil Hogan, bhfuil sí sin buailte aige, bhfuil sí ag breathnú cruinn, níl sí ag breathnú cruinn. Tá sí imithe ar chlé, ar dheis agus ar fóraoil. Ní aon ceann éasca a bhí ann, níl aon dabht faoi. Ach beidh seans anois ag Contae na hIarmhí, Jack Geoghegan, é féin ag fáil an tuaille agus an tuaille bán aige sin agus é lán le puiteach an tráthnóna seo. Déanta go maith aige Seán Leach a aimsiú. Seán Leach déanta go maith. Seán Leach díreach isteach san áit a bhí Éamonn Cunneen. Á, sin greamú álainn déanta ag Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen, d'iarr sé faoi na postaí an t-am seo. Éamonn Cunneen a d'iarr sé faoi na postaí. Tabhair, ach tá sí ard ach tá sí ar fóraoil agus ar dheis agus Éamonn anois b'fhéidir píosa beag de chrampa a chur as ó. Agus an caladh poc ar ais ó ach Éamonn ag imirt thar barr anseo. Níl aon dabht faoi go bhfuil laoch Chontae na hIarmhí an tráthnóna seo, Jack Finn Boyd, fear a rinne sábháil iontach cúpla nóiméad ó shin. Déanta go maith ansin Seán Leach ag ardú san aer agus titeann Seán Leach agus bhuel chuaigh sé suas ar nós an AFL thíos san Astráil d'ardaigh sé. Níor éirigh leis an liathróid a chur isteach ina láimh ach an réiteoir sásta a chaitheamh isteach. 28, 30 atá caite ar an gclog anseo i Páirc Cusack TG ach beidh níos mó ná sin don áit sin breis uisce atá le feiceáil ann 20, 20 agus an bulcín imreoirí sin bhfuil Peter Clarke in ann é a aimsiú? Níl Peter Clarke in ann é a aimsiú. Bhfuil an t-ionadaí atá ag Iarmhí in ann é a aimsiú? Níl. Faighte ag Paddy Doyle. Paddy Doyle ag breathnú chun cinn. D'iarr sé liathróid isteach sa spás. D'iarr sé liathróid isteach sa spás. Tá Diarmuid Ó Dúlaing ag tíocht amach. Diarmuid agus Colin Dowd fós. Colin ag dul síos. Diarmuid déanamh go maith. Diarmuid in ann í a phiocadh suas. Níl Tom Brennan é féin ag iarraidh agus an bulcín an ruc seo ag tosú agus gan aon imreoir in ann í a phiocadh suas go dtí seo. Bhfuil an réiteoir ag dul í a ghlaoch? Níl an réiteoir ag dul í a ghlaoch agus roinnt imreoirí anois ag dul isteach ag iarraidh an liathróid sin a phiocadh suas. Bhfuil sí imithe amach mar poc sleasa? Poc sleasa atá ann do Chontae na hIarmhí. Poc sleasa atá ann do Chontae na hIarmhí. Agus chuile chinneadh beag mar sin agus muid ag druidim isteach le deireadh na himeartha, an bhfuil Contae na hIarmhí in ann áit a bhaint amach i gcluiche leathcheannais mionúir Cúige Laighean? Bua iontach a bheadh anseo acu, níl aon dabht faoi in aghaidh Bhaile Átha Cliath. Agus Seán Leach á mbualadh, Seán Leach á dhéanamh go deas, faighte ag Neil Hogan, Neil Hogan, bhfuil sé in ann aimsiú, cúilín a aimsiú, tá sé ag dul ag rith ar aonar, tá fear taobh leis, sin é James O'Brien, James O'Brien anois go bhfuil sé in ann é a phiocadh suas, ciceáil isteach, déanta, déanta go maith ansin ag, ag Danny McCartan, Danny McCartan, isteach fada le Mark Cunningham, Mark Cunningham, suas san aer, bhuaileanns Mark Cunningham, glanann sé amach i dtreo Darragh McCormack, Darragh McCormack dul suas san aer, déanta go maith ag Paddy Doyle, Paddy Doyle anois agus Contae na hIarmhí ag titim siar gan iad ach cúilín amháin chun cinn. Déanta go maith ansin ag Seán Cooney, Seán Cooney, é sí phiocadh suas, Seán Purcell chun cinn, Seán fós ag imeacht, Seán pas láimhe chomh fada le Neil Clerkin ach déanta go maith ansin ag leaids na hIarmhí ach tá Contae na hIarmhí ag titim siar. Déanta go maith ansin ag Éamonn, Éamonn Cunneen, Éamonn Cunneen isteach sa spás ag iarraidh Darragh McCormack, Darragh McCormack, déanta go maith ag Darragh, ní fhaigheann sé sin a phiocadh suas, bhfuil feall déanta ar Darragh McCormack? Tá, deir an réiteoir, Darragh McCormack agus beidh sí sin luachmhar by dad. Seán Gallagher ag déanamh an botún ach Seán ag déanamh botún ach Darragh McCormack ní hé an ceann is éasca fuair sé an tráthnóna seo ach bhfuil sí, beidh sí sin luachmhar agus cé eile ach Éamonn, Éamonn Cunneen agus amach, ionadaí eile ag teacht isteach ar fhoireann, ar fhoireann, ar fhoireann Chontae na hIarmhí, sin é uimhir a 20, Oisín Loughlin. Agus eisean ag teacht isteach in áit Colin, Colin David Dowd. Agus Colin Dowd ag fágáil, b'fhéidir, mar gheall ar an cárta buí sin, ní dóigh liom go bhfuil sé isteach ar Colin má éiríonn leo an ceann is fearr a fháil ar Bhaile Átha Cliath. Siod seans, siod seans anois ag Éamonn, Éamonn Cunneen. Tá sé sárchluiche imeartha go dtí seo. Naoscaire gan dabht Contae na hIarmhí. Bhfuil sé in ann an ceann seo a chur ar ais an trasnán? Tá sé lúbtha. Tá beagnach, tá 30 nóiméad agus lena cois caite anseo ar Pháirc Uí Chíosóg. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin seolta ag Éamonn. Scór iontach ar fad arís ag captaen na hIarmhí, Éamonn Cunneen agus níl aon dabht faoi go b'é laoch na himeartha do Chontae na hIarmhí. Má éiríonn leo an cluiche seo a ghnóthachtáil. Poc amach tógtha ag Fionn Boyd. Fionn Boyd i lár na páirce. Déanta go hiontach ansin ag iománaí iontach ag Bleá Cliath. Conor Dolan, Conor Dolan, tá an ghrian ag cur isteach ar roinnt de na himreoirí anois, bhfuil siad in ann é a choinneáil amach, tá siad in ann é a choinneáil amach agus Conor Dolan, cé gur chuir sé an liathróid isteach, níor éirigh leo tada a aimsiú as agus, bhuel, níl aon, níl fhios againn cén am breise, níl fhios againn go díreach céard a bheas fágtha agus lucht bainistíochta Chontae na hIarmhí ag impí orthu cén t-am atá fágtha. Mar tá 31, 20 imithe ar an gclog anseo i bPáirc Uí Chíosóg ach ceann gearr tógtha ansin ag Jamie Mulkerrins, Jamie Mulkerrins ag bualadh ceann mór millteach ag iarraidh Darragh McCormack, Darragh McCormack, tá sé théis imirt go maith sin lántosach. Sí faighte ag David Williams. David Williams amach ag iarraidh Brian McGrath a aimsiú. Brian McGrath, bhfuil sé in ann trí chúilín a chur ar na foirne. Brian McGrath ag imeacht. Brian McGrath, má tá sí sin ann, beidh Contae na hIarmhí. Tá sí sin ann! Ó, leithéid de chúilín ag Brian McGrath. Tá Contae na hIarmhí théis dul trí chúilín chun cinn agus Brian McGrath, cúilín iontach. Bhuel, bhrúigh David Williams an briseadh, phreab sí amach óna lámh agus Brian McGrath á aimsiú sin agus, bhuel, sin cúilín b'fhéidir a bheadh cinniúnach. Níl aon dabht faoi agus caithfidh anois Bleá Cliath, b'fhéidir, caithfidh siad, caithfidh siad anois, cheapfainn, dhul i dtreo agus cúl a aimsiú agus, bhuel, 8 gcinn faighte ag Éamonn Cunneen go dtí seo ach Brian McGrath ag cur 3 chúilín idir na foirne, 1, 12, 1, 9. An bhfuil Bleá Cliath in ann cúl a aimsiú? Poc amach tógtha ansin ag Fionn Boyd, Fionn Boyd, briseann sí i lár na páirce, Seán Purcell ag iarraidh dul síos air, ní éiríonn leis. Fear Bhaile Átha Cliath anois Neil Hogan ag iarraidh dul síos air, Neil Hogan siar chomh fada le Paddy Doyle, Paddy Doyle, d'iarr sé na postaí, á sin greamú iontach déanta ansin ag Seán Leach, Seán Leach, fear a cháil inné, níl sé ag iarraidh cáil inniu, tá fear an taobh seo, seo é Aodh Ó Súilleabháin, Aodh Ó Súilleabháin, tá am aige, gcaithfidh sé isteach i dtreo an chúil leis, sin a dhéanfaidh sé i dtreo an chúil ach í imithe ar chlé agus ó fóraoil ag Aodh Ó Súilleabháin, fear Baile Bódáin Naomh Éanna agus bhuel, an bhfuil Contae na hIarmhí in ann greim a choinneáil ar an gcluiche seo? Tá na lucht, tá na, tá na fir ionaid agus an lucht, lucht tacaíochta anseo, tá siad ar bís mar ní dóigh liom gur cheap aon duine go mbeadh Bleá Cliath buailte anseo ach cinnte, tá Contae na hIarmhí ag treabhadh leo i gcúrsaí iomána le roinnt blianta agus é déanta go maith acu. Darragh McCormack anois, bhfuil sé in ann an ceann seo a aimsiú? Déanta go maith anseo ag Éamonn Ó Conaola, bhfuil sé in ann é a aimsiú? Faighte ag Darragh, Darragh briseadh tríd beirt go greamú, casann sé ar ais, Darragh fós faoi bhrú, Darragh á chaitheamh amach. Caithfidh an liathróid ar an talamh. Seán O'Brien ag dul síos. Seán faoi bhrú. Seán imithe thar an taobh líne agus an t-ocras, an t-ocras, ocras atá ar leaids na hIarmhí an tráthnóna seo. Tá sé le brath, tá sé le feiceáil agus cuimhnigh, cuimhnigh go bhfuil cúigear de na leaids seo a bhí ag imirt cúrsaí peile inné agus d'imir 60 nóiméad, bhuel d'imir ceathracha acu 60 nóiméad inné i ngeansaí na hIarmhí agus iad ag cailleadh in aghaidh Chontae na Mí i bPáirc Tailteann san Bhuel níl siad ag iarraidh cailleadh inniu agus seo ceann go laochra Chontae na hIarmhí. Fuair sé ceann an taobh eile den pháirc. Éamonn Cunneen. Má chuireann sé seo thairis an trasnán, cheapfá go mbeadh lá le Contae na hIarmhí. Tá siad 3 chúilín chun cinn. 1-12, 1-9. Éamonn Cunneen, captaen na foirne, fear Ráth Airne. An gcuirfidh sé an ceann seo thairis an trasnán? Tá sí buailte aige. Tá sí buailte go deas aige. Bhfuil sí sách fada? Bhfuil sí sách cruinn? Ó! Casann sí ar dheis agus ó fóraíl. Tá seans amháin eile b'fhéidir ag Bleá Cliath. Fionn Boyd. Iad ag impiú anois ar an réiteoir an fheadóg a shéideadh. Fionn Boyd chun bualadh isteach go lár na páirce ag iarraidh Conor, Conor Doran a aimsiú. Anois í sin faighte ag leaids Chontae na hIarmhí. Contae na hIarmhí déanta go maith ansin ag Conor Dolan. Conor Dolan briseadh chun cinn. Conor Dolan faoi bhrú. Fliceálann Conor Dolan isteach sa spás anseo ag Seán Cooney. Seán Cooney ag dul chun cinn. Conor, Seán fós ag imeacht. Caithfidh siad cúl a oibriú anois faoin staid seo. Feall déanta ar Seán Cooney anois agus leaids na hIarmhí ag dul siar. Cé tá caite ar an gclog? Bhuel ar an gclog anseo i bPáirc Uí Chíosóg. Tá 34 10. An bhfuil seans amháin eile b'fhéidir ag Bleá Cliath? Sé James O'Brien a chuirfeas an ceann seo i mbéal an chúil. Níl ag déanamh fáin ach aon ach 3 chúilín. Cúl amháin. Chuirfeadh an cúl sa gcluiche seo isteach go am breise. Tá 13 dhuine ag Bleá ag Contae na hIarmhí istigh i mbéal an chúil. Buailte isteach ag buailte isteach. Bhfuil sí imithe ar fóraoil? Níl sí imithe ar fóraoil. Tá sí briste i mbéal an chúil. Feall déanta ansin agus poc amach a bheas ann go Chontae na hIarmhí. Bhfuil sin cath amháin gnóite acu ansin? An bhfuil an cluiche seo beagnach thart? Tá cath amháin gnóite acu agus Jamie Mulkerrins ag dul síos ar an liathróid, tarraingiú trasna agus an bhfuil Jamie anois in ann é seo a bhrú? An réiteoir, na himreoirí ag rá leo brú suas, brú amach mar tá bhí triúr dhuine acu ann. An mbuailfidh sé díreach isteach an taobh seo den pháirc? Tá sé thart agus bua stairiúil ag Contae na hIarmhí. Contae na hIarmhí ag fáil an cheann is fearr ar Bleá Cliath. Caithfear a rá gur laochra na himreoirí seo ar fad. Sárchoimhlint ach Contae na hIarmhí, bhuel bua stairiúil ní minic leo ach bua iontach ar fad. Contae na hIarmhí, 1-12, Bleá Cliath, 1-9, bua iontach agus níl aon dabht faoi, réalt Chontae na hIarmhí, fear lár na páirce, Éamonn Cunneen, bhí sé ar fheabhas ar fad, fuair sé chuile chineál scór, pocanna 65, pocanna taobh líne, pocanna saor ach sé an cúl freisin a d'aimsigh Mark Cunningham an naoscaire sin i lár na páirce. Bua stairiúil ag Contae na hIarmhí. Cúl a fuair Diarmuid Ó Dúlaing do Bhaile Átha Cliath a thug isteach iad. Cuimhnigh gur chríochnaigh siad le 14 fhear ach bua stairiúil agus bua iontach go leaids Chontae na hIarmhí. Beidh Contae na hIarmhí i gcluiche leathcheannais Chúige Laighean sna mionúir, an bua faoi dheireadh acu ar Bhaile Átha Cliath anseo sa mbaile i bPáirc Uí Chíosóg, Contae na hIarmhí 1-12, Baile Átha Cliath 1-9. Is an stíl seo aige, seasann sé siar. Breathnach anuas, Gizzy Ling fadó. Éamonn ag ardú, Éamonn ag bualadh, bhfuil sé in ann í a chur thairis an trasnán? Tá Éamonn sásta leis, tá sí sin seolta thairis an trasnán agus tá an imirt Bhuel, ní an áit is fearr poc seasta a thógáil ach an gotcha buail sin ceann álainn ag Éamonn. B'fhéidir go raibh sí rófhada, sin ceann álainn ar fad agus an cúl báire Fionn Boyd am ag fear na gCrócaigh agus isteach sa Diarmuid fós ag imeacht. Diarmuid Ó Dúlaing fós taobh istigh. Tá Neil Clerkin taobh istigh. Bhfuil sé in ann Neil Clerkin a phiocadh amach. Tití uaidh chéad uair. Tití uaidh an dara. Blocáil iontach déanta ag Seán Leach ansin. Blocáil iontach déanta ag Seán Leach. Tom Tom Brennan. Tom Brennan bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo do Bhaile Átha Cliath? Bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé ag dul chun cinn. Tom Brennan bhfuil sé in ann an pointe a aimsiú do Bhaile Átha Cliath faoi dheireadh? Tá sé in ann agus an chéad chúilín aimsithe ag dul chun cinn. Tá fear taobh istigh. Bhfuil sé feall déanta ag Jamie McGrath? Ní deir an réiteoir. Tá riail na buntáiste anois aige. Faighte anseo ag Tom Brennan. Bhfuil Tom Brennan in ann chun thairis an trasnán? Tá Tom Brennan in ann í sin a chur thairis an leathchúlaí láir Bhaile Átha Cliath. Siod é, siod é Tom Brennan. Tom Brennan ag dul chun cinn. Dúirt Tom Brennan faoi chúilín. Dúirt sé faoina tríú cúilín. Bhfuil Tom in ann í sin a sheoladh thairis an trasnán? Tá Tom Brennan in ann í sin a sheoladh thairis an trasnán. Leis na pocanna saor níos gaire isteach ná bhí aige leis an bpoc 65. Bhfuil sé in ann an toradh céanna a fháil? Éamonn ag cromadh, Éamonn ag bualadh agus í buailte thairis an trasnán agus an dara cúilín ar chéad uair. Tá McGrammy taobh istigh. Socraíonn sé na cosa. Bhfuil sé in ann í sin a chur thairis an trasnán? Bhfuil sí thairis an trasnán? Níl. But mí-ádh ansin ceart ar Éamonn Cunneen mar shocraigh sé leo an pasáil ghearr seo a oibriú agus déanta go deas. Blocáil iontach déanta anseo. Bhfuil seans anseo ag Contae na hIarmhí le chúl? Bhfuil seans ar chúl? Tá sí sin báite i gcúinne na heangaí ag Mark Cunningham. Tá fear taobh istigh dhó. Tá Diarmuid Ó Dúlaing taobh istigh dhó. Ní le Tommy a chur amach aige. Tom fós ag imeacht. Tom faoi bhrú. Á sin cosaint iontach déanta ansin. Sin sárchosaint ar fad. Teastaíonn scór anois ó Bhaile Átha Cliath. Níl siad théis scóráil ón t-aonú nóiméad déag. Sin tréimhse beagnach 16 nóiméad leis an bpoc sos uisce ann. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin seolta. Déanta go deas ansin ag Neil Hogan. Leis na leaids eile ach ag imirt go maith go dtí seo. Jamie, buille ceann mór millteach i dtreo an chúil. Deir sí, bhfuil sí sách fada? Briseann sí i mbéal an chúil, sí sách fada ansin. Ó, déanta go maith ag Fionn Boyd ansin agus, bhuel, an fear cinn déanta ag iarraidh Danny Peel a aimsiú. Ní fhanann, ní fhanann le Daniel Peel í sin a aimsiú agus déanta go maith anseo ag Seán Leach. Ooh, sin greamú ard. Greamú ard ansin agus. Páirc na, Bhóthar na hUaimhe ansin agus, ó, cárta dearg, cárta dearg ag Jack O'Shea. Pas álainn ag Conor Dolan. Bhfuil seans anseo ag Luke Ó Lochlainn, fear na gCrócach. Bhfuil fear na Crokes in ann í a chur thairis an trasnán Luke Ó Lochlainn. Níl, ar dheis agus ar fóraoil ag Luke. Mikey Lynam, Mikey Lynam, captaen na foirne. Bhfuil tá seans anseo ag Contae Bhaile Átha Cliath. Déanta go deas ansin ag Daniel Peel. Feall déanta ag Daniel Peel. Bleá Cliath 15 leis an ceann seo a chur thairis an trasnán. Agus an clogad dearg ar Neil Hogan. Ardaithe, buailte go deas aige. Tá na foirne ar comhscór agus é déanta go deas aige. Leath ama. Éamonn leis an stíl difriúil aige leis na pocanna níos faide amach, an poc 65, eisean buailte go láidir aige. Bhfuil sí buailte sách cruinn aige? Tá sí sin buailte sách cruinn. Sin cúilín gleoite ar fad. Deas ag cúl ansin, díreach anois an chéad ghreamú a fháil istigh sa gcluiche seo. Bhfuil sé sin, bhfuil Danny McCormack in ann í seo a phiocadh suas? Danny fós ag imirt Dara, Darragh McCormack thar an trasnán. Sin cúilín iontach ag Darragh McCormack ansin. Ceann álainn isteach sa spás ansin ag Peter Clarke. Déanta go deas ansin. Liathróid isteach i dtreo Darragh McCormack. Darragh McCormack déanta go maith. Darragh McCormack déanta go hiontach. Bhfuil sé in ann pas a chur isteach? Níl sé in ann. Bhfuil bhriseadh sé aige? Bhí Gizzy féin go maith do chontae Loch Garman. Bhfuil Éamonn go maith? Bhuel, tá sé ag imirt go maith go dtí seo. Tá sí sin ag breathnú go maith. Tá sí sin go hálainn ar fad ag Éamonn Cunneen agus ceann de na himreoirí is í faighte anseo ag ag James O'Brien. James O'Brien ag Neil Clerkin. Neil Clerkin Tá sí seans anseo ag Bleá Cliath. Diarmuid Ó Dúlaing agus í báite. Ag iarraidh pas a chur chun cinn. D'éirigh leis í chur amach. Bhfuil siad in ann Éamonn Cunneen in ann tabhairt faoi faoi na postaí. Éamonn Cunneen! Ó hó hó! Sin cúilín álainn ag Éamonn Cunneen. Deas ag Diarmuid Ó Dúlaing. Tá Diarmuid Ó Dúlaing taobh istigh. Tá sé éalaithe taobh istigh. D'iarr sé faoi chúl. D'iarr sé faoi na postaí. D'iarr sé faoi chúilín. Buille deas isteach sa spás ansin agus í sin seolta go deas ag Daniel Peel. Fionn Boyd, fear eile sna Crócaigh, buille dhá mbualadh amach fada le Aodh Ó Súilleabháin. Aodh Ó Súilleabháin ag dul suas. Déanta go hálainn ag Seán Leach. Sár-choimhlint ansin san aer ag Seán. Buille go deas sin. Ceann álainn ag Neil. Bhfuil sí sách fada? Briseann sí i mbéal an chúil. Déanta go deas ansin ag Diarmuid Ó Dúlaing. Ó Dúlaing, d'iarr sé faoi chúl arís. Diarmuid Ó Dúlaing, á, déanta go maith ansin ag Jamie Mulkerrins ansin, lánchúlaí. Anáil mhór tógtha isteach aige lena fhéin a shocrú síos agus í ardaithe aige, buailte aige. Tá sé féin sásta leis agus cén fáth nach mbeadh mar tá sí sin imithe thairis an trasnán agus, bhuel, sin isteach chomh fada le Diarmuid Ó Dúlaing. Diarmuid Ó Dúlaing, bhfuil sí seo in ann í a aimsiú? Diarmuid ag dul taobh istigh, Diarmuid taobh istigh go Mikey, Mikey Lynam, Diarmuid Ó Dúlaing, bhfuil sábháil déanta ag an gcúl báire? Imithe chomh fada le Daniel Peel, ó, botún déanta ag Daniel Peel. Aimsiú ceann mór millteach, déanta go maith ansin ag cúl báire Fionn Boyd, déanta go maith aige, briseann sí amach chomh fada leis David, David Williams, David Williams, bhfuil sé in ann í a chur thairis an trasnán? Tá! David Williams in ann Contae na hIarmhí a chur ar ais. Darragh faoi bhrú ansin. Ag lánchúlaí. Faighte ag Darragh McCormack. Tá Darragh McCormack istigh. Bhfuil sé in ann tabhairt faoi chúl anseo? Darragh McCormack. Á! Sábháil iontach déanta ag Fionn Boyd. Fionn Boyd ag déanamh sábháil iontach ansin. B'fhéidir gur cheart go Darragh. Tagtha amach an t-am seo. Poc sleasa atá ann anseo go Chontae na hIarmhí agus sé ceann álainn ansin ag ag ansin ag Contae na hIarmhí. Á! Sin cúilín ar fheabhas ar fad. Jamie. Buail an ceann seo isteach i dtreo Darragh McCormack. Darragh McCormack, déanta go deas, faighte ag Darragh. Ní éireoidh sí a phiocadh suas den chéad uair. Á, déanta go maith ansin ag Paddy Doyle agus, bhuel, an lántosach déanta anseo anois ag James O'Brien. James O'Brien ag imeacht leis. Bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí? James O'Brien ó lár na páirce. James O'Brien ó lár na páirce agus í seolta thairis an trasnán ó lár na páirce. Brian McGrath fós ag imeacht. Tá fear taobh leis. Sin é Éamonn Cunneen. Éamonn Cunneen a d'iarr sé faoi na postaí. Éamonn, ó, blocáil iontach déanta ansin ag, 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 í faighte anseo ag, ag Bleá Cliath. Bleá Cliath anois, bhfuil sé in ann an cluiche seo a fhreagairt déanta go maith ansin aige bhuel b'fhéidir go raibh sé ró ró-dhian ansin an t-am sin agus trasnán tá sé lúbtha tá beagnach tá an 30 nóiméad agus lena cois caite anseo ar Pháirc Uí Chíosóg bhfuil sí sin seolta tá sí sin seolta ag Éamonn scór iontach ar fad arís ag amach ag iarraidh Brian McGrath a aimsiú Brian McGrath bhfuil sé in ann trí chúilín a chur ar na foirne Brian McGrath ag imeacht Brian McGrath má tá sí sin ann beidh Contae na hIarmhí tá sí sin ann ó léide go dheimhin leis Fear Bhaile Átha Cliath anois Neil Hogan ag dul síos é. Neil Hogan siar chomh fada le Paddy Doyle. Paddy Doyle d'iarr sé na postaí. Á sin greamú iontach déanta ansin ag Seán Leach. An ceann seo thairis an trasnán. Tá sí buailte aige. Tá sí buailte go deas aige. Bhfuil sí sách fada? Bhfuil sí sách cruinn? Ó casann sí ar dheis agus ó fóraoil. Tá seans amháin eile b'fhéidir ag Bleá Cliath. Fionn Boyd. Buailte isteach. Bhfuil sí imithe ar fóraoil? Níl sí imithe ar fóraoil. Tá sí briste i mbéal an chúil. Feall déanta ansin agus poc amach a bheas ann go Chontae na hIarmhí. Bhfuil sin cath amháin Contae na hIarmhí ag fáil an cheann is fearr ar Bleá Cliath. Caithfear a rá gur laochra na himreoirí seo ar fad. Sárchoimhlint ach Contae na hIarmhí. Bhuel, bua stairiúil ní minic leo ach bua iontach ar fad. Contae na.